bï lɛ̈i nɔm, yök bɛ̈ny loor. Bɛ̈ny loor, yak bɛ̈ny loor. Bɛ̈ny loor, yak bɛ̈ny loor. Na yök lɛ̈i, yök lɛ̈i, yök bɛ̈ny nɔm, yök bɛ̈ny loor. Na yök lɛ̈i, yök lɛ̈i, yök bɛ̈ny nɔm, yök bɛ̈ny loor. Bɛ̈ny loor, yak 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 bɛ̈ny loor. Na yök lɛ̈i, yök lɛ̈i, yök bɛ̈ny nɔm, yök bɛ̈ny loor. Na yök lɛ̈i, yök lɛ̈i, yök bɛ̈ny nɔm, yök bɛ̈ny loor. Bɛ̈ny loor, yak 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 bɛ̈ny loor. Na yök lɛ̈i, yök lɛ̈i, yök bɛ̈ny nɔm, yök bɛ̈ny loor. Na yök lɛ̈i, yök lɛ̈i, yök bɛ̈ny nɔm, yök bɛ̈ny loor. Bɛ̈ny loor, yak bɛ̈ny loor. Bɛ̈ny loor, yak bɛ̈ny loor. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wun ë kɔc riëëu keek, Bishop Nathaniel Garang Anyieth, Bishop Diocese Malek, kɔc dït kan ke Nhialic kan nɔn, Archbishop, Archdeacon, wek ca kek loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, në ye manë, ke cam bɛ̈n program da buk jal lueel, ke raan dït cï lɔ̈ŋda kɔl ye thok, ku program të bɛ̈n ë londa bɛ̈n ciɛth thïn, ba jal caal në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lɛ̈ŋku, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho, aya lɛɛc ka gɛm ke yïn, Wun de dɔ̈ɔ̈r, wɔ kär thiëc yïn bɔ̈ ŋɔ̈ɔ̈r Jɔŋdïtdu Lajik. Kan thiëc ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen bɛ̈n program da bɛ̈n la thïn. Yen a kɔc dït ke kak Nhialic, kek aa cak loor cï man ë can en lueel. Ku bɛ̈ɛ̈r wek loor wek kɔc baai cï guëër ëbɛ̈n, kɔc bɛ̈n ɣän wääc, ku kɔc baai yen ë kedhie. Të tɔ̈ we thïn ëtënë të ye cɔl Saint Luke Archdeaconry paan Pandiäär. Yen en ke të tɔ̈ wɔ thïn, në ye manë, cam bɛ̈n ë londa bɛ̈n ciɛth thïn ë ke. Na ye man thëtëëtë ku la, këde gam ke bishop da ba cɔɔl, ba bishop Benjamin dït bï loor, kënë kɔc cath kënë yen kanun kuɔ, bï keek bï loor. Na cï bɛ̈n, ke Bible abuk gɔ̈ɔ̈r na wun kɔc riëëu keek, bï Bible bï lɛ̈k wɔɔk. Na cï Bible cï lɔ, ke wɔ bï kakuɔn ba dhɛɛl ke paanda ke cɔl wɔ ke bishop da, ke ka buk ke guɛɛl. Na cuk ba dhɛɛl kuɔ cuk ke guɛɛl, ke jam abuk jal looi, ku jal nɔŋ kɔc ke diäk bï bɛ̈n bei në lɔŋ de baai, ku jël raan dït, jël thönyë. Yen ka be wun, yen ka be jal päär bishop da. So yen, ëtënë ka ban lui, an bï lui ɣɔn week ëtënë, ku na le bɛ̈n ë lɔŋ, ke këda yen bishop, bishop ka be lɔŋ jal dɔm thok. Në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bishop Nathaniel Garaŋ, man cï cɔɔl cï bɛ̈n baai Saint Luke tënë, ku kɔc cath kën yen, cï Commissary de Diocese of Bor, Samuel, man cï bɛ̈n tënë, ku jɔl a John Kelei, man cï bɛ̈n tënë, ku jɔl ya Abraham Nor, man cï bɛ̈n tënë ke kënë. Ku ɛn cï acting diocesan secretary, cï ca tïŋ riëëth ë. Akuɔt, ë raan pei. Ku jɔl a raan ë cɔl Daruka, no, an kën guɔ bɛ̈n Daruka. Ë cal ë yen ë cï bɛ̈n rɛ̈ɛ̈r këdë. Akën bɛ̈n ku jɔl a Daruka, man yen ë chaplain de Bishop Nathaniel. Ke Nhialic pïïr. Ku kɔc cï guiir tënë kedhie, wek kɔc ke Saint Luke, kɔc cï Nhialic leec arëët acän yen, ye lɔ̈ŋë, rɔt lëu ë lɔ̈ŋ cï dac juiir, ku yen ke köölden cï Nhialic lueel, bï wɔk mat në ye köölë, ke Nhialic pïïr. So kënë apiɛth en arëëtic, buk bɛ̈n tënë. So agut en, kɛn kën raandït Nathaniel guɔ cɔɔl, kɛn bï Commissary de Diocese Canon Samuel aba cɔɔl, bï naŋ ke bï ciɛl në ke kɔc bɛ̈n ke ye ŋu ye ŋɛ looi diocese yic, ye ŋu ye ŋɛ looi, cie Nathaniel aa kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ke, ke Nhialic pïïr. Ku mɔ̈ɔ̈th, ku buk jäl lɔ ke juëc ke ye bä Nathaniel jal cɔɔl. Shukran. Rin de Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic ka dhuɔl lɛc, thɛɛr cï wan, yen ke wɔ gël, yen ke wɔ gël. Wɔ bɛ jam aruɔ̈n nïïm de kööl në köp de rïïu ku riɛm buk röt tïŋ. Wek amuɔ̈th, ku cieŋda jɔ guëër, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wääda man tɔ̈ wënïïm, Victor Jöŋ Mayɔm, ca muɔ̈th. Yen kɔc ke tɔ̈ kën yen, diocese yic. Wääda man piɛth wɔk, wun kɔc riëëu, ku muɔ̈th, yïn cä lɔ maac, ke yïn cï lɔ maac ënɔŋ Nhialicdu. Yen kɔc cal kën yen. Ee yen acaŋ en, Jɔn Kelei ke kën. Yen acïn kɔc bɛ tek kamera nyin ënë. Na nɔŋ Jɔn Kelei ke kën. Kamera nyin duɔ̈n ë bɛ tek. Jɔn Kelei në ciɛɛŋ kɔ̈u. Na wën cï kɔc thiai, ke yen ke ye piny kuany yic. Gut bï lɔ ciɛɛr, ku le tui. Ye kuany yic diäk. Anen ke cï raan dït wään ënë, en ke ye piny kuany yic, ka nyiɛckë. Mban yen ke raan dït, paan Athɔ̈c ëbɛ̈n, tɔ̈ ke kanun, Athɔ̈c, ke kanun dït Athɔ̈c, ban yic. Maluŋ ma yan ka, Maluŋ yan ka tɔ̈ kën wek këlɔn. Tɔ̈ kën wek agut ëmën, ɛn ka cie nyuc raan dït ë lɔ̈ɔ̈m. Kënë yen ke bɛ̈nydan ë dupiööc, ë kɔc ke piööc, Nhialic piööc kedhie, ku thɔnda ka jɔ rɔt yïn ku yï ke mïth. Ke raan ka piööc ke, raan piööc. Ruk Ateny Akuëi, yïn ke jɔ kar kɛm ke kɔ̈k, wada, ku Reuben Akudït Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, yïn ke kaken tïŋ, acï yiëët ke yen ke ke tïŋ kedhie, ku dan tɔ̈ wɔk ke kënë, bɛ̈n ke kënë. Ke Commissary de Diocese of Bor. Ɛn tɔ̈ ke ɛn canon. Ɛn ë deacon, ɛn naŋ nɔm ë deacon arëët. Amu. Ɛn aye löŋ lueel, ku nɔŋ raandan wä jal. Jɔn Makuën Amuɔm, Niko. Tɔ̈ bï. Wën raan wëi kuɔ muk kënë yen ke cak ke diɛɛr ke, bï ke tɛ̈ɛ̈k ënou. Ke wun wëi kuɔ kënë. Ë ka. Wën nɔŋ raandan yen ye raan dït, jɔl tɔ̈ kënë yen. Kën, Niko. Kën ka. Ke raan tɔ̈ kënë raan dït. Na wɔɔk ë tïŋ. Ke tɔ̈ kën yen ë nïn ke, ke cal ke, kën yen ke cam dak kën, ke cï wɔ bɛ̈n ë rölduɔ̈n. Rölduɔ̈n ka cuk piŋ. Wala wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n ala kut week, rölduɔ̈n cï wɔ bɛ̈n. Yen ke bï rïïu wën ë luaar bï bɛ̈n ë yic. Ŋic anɔŋ kë bï looi wunde. Yen aya lɛc. Bï kɔc röt cɔɔl, bï kɔc ke nyïïn bɛ bï tïŋ. Man ë Nhialic atɔ̈, acuk da, wac daai ye kuat daai wɔɔk ɛn. Man cï wek cööt, rötduɔ̈n ë Nhialic piny. Wek ca gɔ̈ɔ̈u, jamdiɛ̈, cï bï bä ɣet, wäda kaŋ, ca muɔ̈th, ku dɛ bä dhuɔ̈k wäda. Rin de Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Agut tën cï tënë, ke ka kär bï lueel, adekë yen, wek kɔc ë Bɛ̈nydït ë guiëër tënë, maŋ guɔ cïn adiäk, ku cɔl cɔl ɣɔ̈k Nathaniel, bï wɔ bï ciëër nïïm de wɛ̈t ë Nhialic, wɔ bï wɛ̈ɛ̈t wɛ̈t ë Nhialic, ku buk jäl lɔ ajuïïr kuɔn kɔ̈k, ke wɔ cï wɛ̈t ë Nhialic kan piŋ, tok ku rou ku diäk. Wɔ röt jɔ̈ɔ̈r, wɔ dït ku bɛ̈ny, ku wek ku loor në dïn ë cam, wɔ wɛ̈t Nhialic, abuk kɔ̈k ku laar. Thiëëc Nhialic pïïr. Luɔi ke piny. Buŋ buk kueen, buŋ de Jɔn. Thiëëc ke gɔ̈ɔ̈r. Jɔn 1. Gɔl cuk thiinë 6. Ɣɔn ë miäknë, go Jɔn Yecu ŋim ë bɔ̈ nɔŋ en, ku jiɛɛm, ŋämkë nyɔŋ de Nhialic ë kärɛc ë kɔc ke piny nɔm nyaai. Jɔn 1, gɔl cök 19. Ye kënë yen ke jam ɛn, raan abɔ̈ na cök, raan man ye tɔ̈ ë tueŋ në ɣanɔm, yen ke tɔ̈ ɣɔn ŋoot ë tueŋ rei, ku ke kuöc, ku nyuɔ̈th ben ye nyuɔ̈th Yithriɛl, yen ke cɔɔr bɔ̈, ke ɣɛn ye kɔc baptith në pïu. Go Jɔn lɛ̈k kɔc, jiɛɛm, ɣɛn cï Jɔŋdït ŋim në bɔ̈ piny në yenɔm, cït guɔ̈p kurek, ku cïk në yenɔm, ku ke kuöc, ku yen man cï atooc ba kɔc bï ya baptith në pïu, ke cï ayɔ̈ɔ̈k, raan bïn Jɔŋdït lajik ŋim ë nyuc në yenɔm, ku ye cieŋ enɔm, yen ka bï kɔc aa baptith Jɔŋdït lajik, ke Nhialic pïïr. Jɔn de Baptith yen ke lëu wɔɔk Yecu Kërtho, ke ye nyɔŋ de Nhialic. Yecu Kërtho ë kɔc baptith në Jɔŋdït lajik, ke Nhialic pïïr. Jɔŋdït lajik, yen ke kɔc cä rir, ke Nhialic pïïr. Ɣɛn cï Jɔŋdït lajik cï Nhialic yiën yï, ka lëu bïn luɔi dït looi, cï ye luɔi, acie Nhialic pïïr. Ku lɔn cɔk bɔ̈ yï wɛ̈t Nhialic nɔŋ raan cɔl Macuɔɔr, ee bï ku gɔl ënë, ku yen Jɔŋdït ee kën bɛ̈n. Ee kɔc aake niɔp, wäär cï kɔc jɔ riɛɛr, ke Nhialic jɔl Jɔŋdït lajik bɛ̈ɛ̈i, acie Nhialic pïïr. Acï bɛ̈ɛ̈i baai tɛ̈ɛ̈n, alec Nhialic, ë kööl lɔn tueŋ ɛn ee ke kɔŋ bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n, akën diocese guɔ bɛ̈n. Ɛn ee bɔ̈ kanitha yic, ke jiëc cï tɔ̈u ënë, raan cɔl Akuŋec, Jɔn Akuŋec, yen ke ŋɔ̈ɔ̈r wɔ bɛ̈ɛ̈i tɛ̈ɛ̈n. Ɛn cï cɔl rïïr aca looi baai tɛ̈ɛ̈n, ke jiëc tɔ̈ rok yiic tɛ̈ɛ̈n. Jɔn kë le ye tɔ̈, akën jal. Wek kɔc ke paanë, paan diäär në ëköölë. Man can bɛ̈n, ɛn bɔ̈ ke bï cït tɔ̈, bï cïm duɔ̈n acï piööc. Thukul kë laar ɛn ɣɔn thïn, ke cïn la thïn. Thukul Jɔŋdït lajik. Nhialic atɔ̈ baai tɛ̈ɛ̈n kuc wei. Në ke diɛɛrkë, diɛɛr jurkë, dï rou jam, paackë rem de tɔŋ cï kueny bei, yak paac ku läŋkë. Ka mïth thii ɣɔn bä ke bï yök tɛ̈ɛ̈n, ke ka cï Jɔŋdït lajik bï ɣɛn ke yiic. Ku jɔ Jɔŋdït lajik gam ë paackë, thiëëc Nhialic pïïr. Nhialic, ɣɔn bï yen Malek ëtɛ̈ɛ̈n, go jak, gokï jäl, kɔc cï acï tɔ̈ man ke jak. Jɔŋdït lajik acï bɛ̈n baai yiic jik. Ɛn ee bɔ̈ bei thukulic, bï cïm duɔ̈n leer ë thukulic, ku ë thukul Jɔŋdït lajik. Thiëëc Nhialic pïïr. Akën kaŋ yöök kɔc baai tɛ̈ɛ̈n në yï thiëëk. Nhialic ë loi luɔide, ee luɔide ye juëër, ke ŋoot ke mec. Yen ke can bï a lɛ̈k, ca lɛ̈k kɔc, ka lɛ̈k wen ë köölë bï cïm duɔ̈n arëët. bï jimduɔ̈n ee kuen, ee Jɔŋdït Nhialic cï kuen. Duɔ̈kkë lueel wäär raan niɔp. Malek tɛ̈n, yen ke nɔm de ECS në whole Sudan. Në whole Sudan. Ku Nhialic guɔ la juëër, la jɔu la juëër, ku cɔk piööc, bï bä thok, bï tën bï lëu. Ënë Nhialic ë kööl cï wo ajuëcduɔn looi, ee Nhialic cï nyuɔɔth rɔt në week. Ku ye looi tɛ̈ɛ̈n acie të niɔp, ee të cï nyic Nhialic. Nhialic ee baptith cï looi tɛ̈ɛ̈n, yïn ke nɔm ke diɛɛrkë, ke diɛɛrkë ee baptith Jɔŋdït Lajik, thiëëc Nhialic pïïr. Ke diɛɛrkë abɔ̈ bei baai tɛ̈ɛ̈n. Aŋoot ke kën bɛ̈n yï thiëëk cï Nhialic gam, kɔc ye rik aake bɔ̈ ɣɔn, ku luelkë Bishop Nathaniel, Jɔŋdït Nhialic ë bɛ̈n nɔm week, abï ya kɔɔr nɔm week. Yen abï ke gɔ̈r kedhie. Gokë kuany yiic ke diɛɛr, ku jɔlkë thɔ̈ɔ̈ŋ. Dït tuääc ke bï ya number 2, bï ye wul dït diɛɛr kedhie. Pääckë rem de tɔŋ yï kuany bï yakë pääc ku läŋkë. Yakë lɔ̈ŋ ëmɛnë. Ca puɔ̈ɔ̈c ëmɛnë. Apiɛth na ca puɔ̈ɔ̈c, ke nyiɛc, yen kek nyiɛc, yen kek nyiɛc, we cï puɔ̈ɔ̈c yen ke jiël ë tueeu. Na we cï puɔ̈ɔ̈c ë jik, yen ka jiël jɔ ja. Ja ka mɔnh nyïn kɔc, kek aa nyic käŋ ë kɔc. Gokë jäl, ayï yen we cï puɔ̈ɔ̈c, we cï ya mïth dïït, we cï ya kɔc dïït në Yecu Kërtho yic. Gokë jäl, thiëëc Nhialic pïïr. Yen mɔ̈kkë thïn, mɔ̈kkë thïn yakë lɔ, ku yakë puɔ̈ɔ̈c, yakë puɔ̈ɔ̈c, thiëëc Nhialic pïïr. Ɣɔn bï yen Malek tɛ̈n, abï Jɔŋdït Lajik, anɔŋ raan naan thii acä yɔ̈ɔ̈k lueel yïn, yïn cï gara ca luɔ̈ɔ̈k wacök, ye yï jäl thiëëu, jar gara, gara ke yï tääu meth cuk mɛnh nyueth, mɛnh thiin piɛc nyueth, ke piɛc cuëëc piääth car, aye man aye wuk wecök gara, jɔl ala jï, jɔl luui rap piny man, bï luɔi wɛ̈ɛ̈r ëdhie, ku aye piŋ, aye piŋ na le jïlïŋ ke lɔ athöŋgɔlic, ke ka nyïïn, ka kac, thiëëc Nhialic pïïr. Ë lueel yïn cï wär bï wecök gara, ɣɔn bɛ̈ɛ̈i en Malek ëdë. Na ɣɔn ala piŋ, ke Jɔŋdït Lajik cï bɛ̈n, ë bɛ̈n ë tɛ̈n mïth yiic, wala dhuk, aake bï tuɔ̈i muɔny jiëc, lueel ë muɔny jiëc, jɔl bɛ̈n ku leer ë kanitha yic, ku jɔl lɔ ku jɔl mïth dɔm, ku lueel ë we mïth, ë kë yakë looi tënë ke puɔthda, go dɔm ku deny nɔm bï mïth, puɔthda, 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 ku muɔny jiëc miɔl, ku jɔl bï kɛl, akën bɛ bï la bɛ̈n, thiëëc Nhialic pïïr. Ee lueel ke puɔthda, go deny nɔm puɔthda, puɔthda, puɔthda. Kë cï Nhialic looi baai tɛ̈ɛ̈n adït, thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke bï yen bï cimde, ke cï juëc, thiëëc Nhialic pïïr. Yen wek, we cï puɔ̈ɔ̈c, we cï puɔ̈ɔ̈c, ku kɔc abï jäl puɔ̈ɔ̈c, we bï kɔc puɔ̈ɔ̈c. We bï kɔc puɔ̈ɔ̈c. We bï kɔc tuöc, Malek acï Nhialic tääu tëde. Thiëëc Nhialic pïïr. Cak aman ye kɔ̈k kɔɔr bï them bï duöm piny, ka cï bï many man Nhialic acie duöm piny. Many Nhialic acie duöm piny. Rin. Yen ka ye Yecu, yen Paulo yɔ̈ɔ̈k, yöŋ yïn ke moth thok yïn ë wei. Yïn ë wec yic, ke kɔckë aa kɔc wec ke moth thok, thiëëc Nhialic pïïr. Awec ke moth thok. Akɔɔr bï Nhialic, bï wɔ many Nhialic guöm piny, ku acïn rɔt lëu ye Nhialic pïïr. Ajuëër cï Nhialic looi tëden cïn ajuëër thïn ëtɔ̈. Yen ke cïn jam ëtɛ̈ɛ̈n në buŋ de Jɔn. Ŋäm ke nyɔŋ de Nhialic, man ë kärɛc ke kɔc ke piny nɔm nyaai. Yecu Kërtho yen ke nyɔŋ de Nhialic ëbɛ̈n. Ee kärɛc ke piny nɔm acï ke nyaai, ku jɔl thou, ku jɔl rɔt jɔl thou, jɔl dhuk paannhial, ye Nhialic pïïr. Acie luɔi thiɔ̈k, ee luɔi ril, ee luɔi ril, yen ke bï Yecu Kërtho piny nɔm. Ku Jiëŋ ë köi, ë nhiar köi, yen ke näŋ en woŋ, ee yïn Wun Nhialic woŋ, ke ye köi ee këden yen kɔc kɔc. Na piŋ Yecu Kërtho ke ye nyɔŋ de köi, ke ka yïk gam, ayïk gam piɔ̈nden ëbɛ̈n. Thiëëc Nhialic pïïr. Nhialic atɔ̈ në weyiic, Nhialic atɔ̈ në weyiic. Wek cä ke leec arëët, luɔɔr cï we wɔ loor, acie wën wën ɛn ë luɔɔrkë, ee Yecu Kërtho yen ke luɔɔrkë. Na thiëëc Nhialic pïïr, ɛn ee kuëër Malek ënë, ke piɛɛn ë wɛ̈t Nhialic. Ee wä kueen ku ya lɔ̈ŋ, ku Nhialic juëc. Na köölën, cïn ben a tääu ɛn ë bicip, ku ɣɛn cɔl rɔt thukul yic ba jɔŋdït acï kɔŋ la kueen në run ke diäk, ku ca bɔ̈ baai. Na jäl bɛ̈n baai, acï them bï kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k, bï riɔ̈ɔ̈k ba cï rɔt thïn, ku lɔ̈ŋ agut cï Nhialic ba cä tïŋ, ka ril cakë bï bäkï, aa ka ril. Na wën, ke jɔl a puɔ̈l, jɔl lɔ thukul, jɔl a run ke diäk kueen, kë jɔŋdït Nhialic kuɛɛn. Ku jɔl bɛ̈n Juba, raan cɔl Elinana cï bï tuɔm ye piɔ̈u, lueel yen ka tɛ̈ɛ̈u ke ye bicip, ku yen ka bï tuɔɔc Bor, go looi ya, ya kɔc jam ke ke lueel ke lueth, ke bï bɛ̈n acä bï lëu. Tuuc ɛn Bor, go tɔŋ, go jɔŋdït Nhialic nɔŋ ke diëërkë, ye Nhialic pïïr. Go jɔŋdït Nhialic bɛ̈n ë tɔŋ, bï ke tɔŋ, go nyic apiɛth. Ku juëc Nhialic, juëc bicip acök, bicip duön, bicip Peter, man ë bɛ̈ny, man bicip duön ënë, juëc ku cɔl lɔ thukul, the same thukul. Bï lɔ ku kueen kë kuɛɛnë, ku le bɛ̈n bei, ku bï yɛn Bor, ku bï tïŋ. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee Nhialic ke looi kënë, në ŋö yen ka yen jam ë pääckë, aa wek yök ke ba pɔɔc. Cän Nhialic, Nhialic ë we yɔ̈ɔ̈k, ba luɔi looi, ba pɔɔc. Ke ja acï lëu bï jäl abac, gɔl tïn abï la guɔ̈r atem, atem awulɛn. Acï lëu bï jäl abac. Të tɔ̈ ke thïn atɔ̈ Belzebub, atɔ̈ paan cɔl Irak. Yen ke paan tɔ̈ jɔŋ cɔl Belzebub thïn, yen ke king de ja, yen ke bï ke thïn, adhuk thïn. Thiëëc Nhialic pïïr. Acï lëu bï jäl abac. Aa jäl riɛɛr cï Nhialic bɛ̈i. Ku riɛɛr atɔ̈ ŋai, atɔ̈ weyiic tɛ̈ɛ̈n. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke lor Yecu Kërtho wek köölë, cie buɔk wek lɔɔr keek. Thiëëc Nhialic pïïr. Wek cä ke leec ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bishop da, Bible acï lueel, kë bï rɔt jäl wek wɔɔk, abï rɔt jäl jɔɔr buk jäl duur, ku miɔɔc gam, jat ke rɔt. Thank you. Ladiu, wau ladiu, wau ladiu, nia ya gɛm. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ë lɛi ka dhuk yïn, yïn Bɛ̈ny pïïr. Man cï piɔ̈u käi, ku ca wa man nïïm. Ku tuc cin kua miaac, ku piɔ̈th kua. Ke ka ke Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, ku thiëëc ciɛu kïn ke bɛ̈i. Ke ke bï luɔi ku thiäi piny nɔm, yïn buk leec, ya dhuk la cin Kërtho Bɛ̈nydït. Wɔ bï jäl nyuc piny adiu, ku jäl lɔ na juëc dai, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në yemɛn ke wɔ cï raan dït da loor, ku kɔc ba kek cɔɔl, man ë bɛ̈ny de baai ke ba cɔɔl, bï bɛ̈n, bï kɔc bï loor. Cï raan ë kak Nhialic aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan jam tënë raan cɔl David Mabiöör Ater Kuɔt. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An bɛ̈ny aya muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie wek kɔc ke Nhialic wedhie wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, raan kak Nhialic, yïn cuk loor, paanda Adöl, ku paan aye cɔɔi paan Adöl, ku tiŋ ë cɔl Adöl, Ee tiŋ wën Aliɛt Aduëlë, thiëëc Nhialic pïïr. Adöl, ee tiŋ wën Aliɛt Aduëlë, Aliɛt ke ka ke cɔl yïn, ku bï kaken, ka riir ke paanden, bï ke bï lɛ̈k yï. Wɔɔk wɔdhie ke wɔ ye Kërthanoi tɔ̈ baai, wɔdhie paan Bor, wɔ cï Nhialic acuk gam. Ku ka yuk lueel Nhialic, ajalku lɔ̈k gam ciëën, ke ye yïn, yïn cï Nhialic kan gam, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayuk lueel wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku luelku Nathaniel abuk cɔɔl, na lëu rɔt, bï bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk, ë ka yuk lueel Nhialic ë bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk. Nhialic tɔ̈ nhial, akucku guɔ̈p, ku raan cie kan lɔ̈ŋ, yen ka yuk lueel, yen ka tɔ̈ kenë Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man yen, wɔ wɔdhie ku wɔ ye kɔc tɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n në Kolnyaŋ, ayuk lueel wɔɔk, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum ëköölë, ayuk lueel Nhialic ë bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk. Ka riir tɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n, paan Adöl, kë tueŋ, ee ke cɔl löŋ, löŋ Adöl, thɛɛr ɣɔn yen Adöl piŋ, ee jäl. Thiëëc Nhialic pïïr. Löŋden ɣɔn yen ee piŋ, yen ee cɔl Adöl, yen ee piŋ piny nɔm ëbɛ̈n, ana dek Adöl, anaŋ ka piɛth ke ye ke looi, dhaman de yï Maceŋ Deŋ, de yï Mabiöör Ŋueny, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k, piŋ yen ke piŋ, ee jäl. Ayuk lueel, na ca bɛ̈n, ke yïn bï Nhialic aba cɔɔl, ba löŋden ɣɔn yen ke piŋ. Yïn bï Nhialic aba cɔɔl, bï löŋ paan Adöl bï la dhuk tëden, ɣɔn yen ee cɔl Adöl. Ee ke ye cɔl mät, ba Adöl bï ya mat, gɔl raan tɔ̈ baai, ku raan tɔ̈ Ciekic, ku raan tɔ̈ Amerika, ke raan Adöl, na tɔ̈ ke kerou të tɔ̈ ke thïn, ke ke bï wɛ̈t tök aa lueel. Tɔ̈ ke baai paan Jiëŋ, ke löŋden ɣɔn yen ke piŋ, ayuk lɔ̈ŋ ënɔŋ yïn, ba cɔɔl bï la dhuk nɔŋ keek rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aröt aa wɛ̈i ke pɛ̈i, ayuk lueel kënë atɔ̈ ke Nhialic. Ayuk lueel na ca bɛ̈n, ke yïn bä Nhialic aba cɔɔl, bï kënë bï jäl, bï rɔt cie be looi ëkööldä, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bï röt cie be wɛ̈i, agut të lɔ tueŋ ë pïïrden, ayuk lim ënɔŋ yïn, ba cɔɔl kënë, na nɛ̈k kë bï ye, ke Nhialic aba cɔɔl bï kënë bï nyaai paan Adöl, bï röt cie be wɛ̈i. Ee kë rou, wɔɔk ya, wɔ tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku wɔ naŋ ciir kɔ̈u, ku lɛ̈i acie ciir tääu kɔc cï tɛ̈ɛ̈n, ë jɔt kɔc juëc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku këden kuc theen, ye Nhialic yen ë bï yen ka ye rɛ̈ɛ̈c, yen ë bï yen ka ye wɔ bɛ jam, ku luelku yïn bï Nhialic aba bɛ cɔɔl bï wanë, bï wanë yen ë dek thïnë, bï Nhialic bï thiëëi agut të lɔ tueŋ ë pïïrda, bï cieŋ kë bï rɔt looi kë cït kë wäär cɔl rɔt looi kɔc juëc acï ke jɔl. Kërë ŋuan, wɔɔk ya, wɔɔk wɔ naŋ mïthkuɔk ye piööc, mïthkuɔk ye piööc ye wɛ̈t Nhialic lueel, aye tɔ̈, ku ka ye jäl, aye jäl. Kɔc kɔ̈k aye Nhialic ke jɔt abï jäl, bï wëiken bï jäl. Thiëëc Nhialic pïïr. Ayuk lueel na ca bɛ̈n cie manë, ke kɔckuɔk ya bun, ye kɔckuɔk cï piööc ye wɛ̈t Nhialic lueel, abïn ke bɛ lɔ̈ŋ, bï wɛ̈t Nhialic, bï raan bɛ ya lɔ tueŋ, bï raan bɛ të cït tënë bï bɛ lëu të cït tënë, acï rɔt ë looi baai ëtɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Mïth ke ye mïth baai ëtɛ̈ɛ̈n, aa jäl, aa lëu cin. Ke ke ye kɔc ye wɛ̈t Nhialic lueel, ayuk lueel Nhialic aba bɛ cɔɔl, bï ke kɔ̈k ke köölë, bï Nhialic bï ke bɛ lony. Bï wɛ̈t Nhialic bï bɛ ya lueel agut të lɔ tueŋ ë pïïrden ëköölë, ëkööl cïn bɛ̈n. An ë jam ku luɛɛl ake ye cɔl raan col, aye Nhialic aye cak, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yï yen wëndu ku yïn nyandu. Nyandu ee ya pïïr ë mänh, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔɔk ë ya, raan col, aye Nhialic aye cak ku yïn yäc, yäc ka ye kan cak ku jal ka ke jak bɛ̈n bei ke ye kën. Wɔ lim cäm ënɔŋ yïn, cï man cïn nyïïr dhiëth, nyïïr aake dhiëth, na ca bɛ̈n, ke yïn bï wɔ miɔɔc ë kënë yäcda, ë rin ke Bɛ̈nydït. Yïn bï wɔ miɔɔc ë kënë yäcda, bï nyïïr kɔ̈k bï lɔ bï yic kɔ̈k gut cï nyïïr ke paan Kolnyaŋ gut nyïïr Bor bï Nhialic bï dhɔl bï ke liu. Bï rɛny yen kɔc röt peec bï lɔ ke jäl aya, ku bï kɔc röt aa piŋ ë löŋ rin ke Bɛ̈nydït. Ke ka ke paan ë kakë. Kënë dhïc, ayuk lueel wɛ̈t Nhialic aya, ë naŋ wɔɔk, aba cɔɔl bï tɔ̈ cï man nhial. Kɔckuɔ, kɔ̈k tɔ̈ cï man ë mïth kɔ̈k tɔ̈ ke ye jiɛi, anaŋ kë kony ke tëën aya. Ë man yï Jɔn Acäŋ Ajïth atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku jɔl aa Col Mɔc Ciɛ. Ë kɔ̈kë, aba ke tääu ë lɔ̈ŋic, bï raan cïïr Jɔn Acäŋ tëden en tɔ̈ thïn, kɔc ye ke piɔ̈ɔ̈c ke ka ya dï paan ë paanë. Bï Nhialic aa ca piɛl guur ya tëden tɔ̈ thïn, ku bï ke kɔc piööc keek, bï naŋ kë yï ke kony ënɔŋ wɔɔk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aa kɔc thur ke yïn ya ba keek aa ŋöt. Oh, lɔ̈ŋ. Ka ke cɔl wɔ ke yïn ka. Anɛŋ kë cï döŋ, nɛŋ kë cï döŋ, ke ka bï abun abï bɛ bï dhuɔl piny alë. Ku kɔc ëbɛ̈n, aben raan tök de lɔ̈ŋ cuɛi ë keer, abï kaken nuan keek, abï ke ba bï lueel. Yen yï ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun. Ee, en ke kënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen ka ye kek lueel ke kɔ̈k ke kakë, ee yanyden. Ayïk lueel awɔ kɔɔr, man cï bɛ̈n na wɔk, ayïk lueel wun cu piaat ë ɣööt. Ayïk lueel ku ka bï jäl piaat ë ɣɔ̈k, bï ɣööt bï jäl baai tɛ̈n. Ayïk lueel ka cï ben piaat ë ɣööt, yï bï Nhialic aba cɔɔl bï ɣɔ̈k kɔ̈k bï bɛ̈n ë ɣän tɔ̈ ke thïn ëköölë. Bï bɛ̈n abï paan Bor bï bɛ bï piaat ë ɣɔ̈k ba ken wël bï piaat ë ɣɔ̈k yen ke cɔk yï ma kɔc agut en bï lɔ ɣän kɔ̈k. Bï ke bï piaat ë ɣɔ̈k, bï Nhialic kë yï tɔ̈, ë jɔŋ cie gam, ku jɔl aa dɔ̈ɔ̈r cï rɔt ë piŋ. Në ëköölë ka yuk ŋɔ̈ɔ̈th naŋ yïn, cï man ë kölɔn, yïn Nathaniel, ayuk ŋɔ̈ɔ̈th wɔ piɔ̈ɔ̈th, kë cïn kë bak yiic. Cï man wä tɔ̈ we wën ë Gäräŋ Mabiöör, wek ë tɔ̈ we rou. Gäräŋ Mabiöör amuk thaŋ, ku yïn ë muk wël Nhialic. Yen ka ciɛn Nhialic, ë wɔ bï yiɛɛr yiɛɛr, abï la rep jäl, ë cuc cop ë riɛɛr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acie riɛɛr. Ee Nhialic, wäär ye cɔɔl, yen ke ca rep bï nyaai. Ayuk lueel ëköölë, ë kë cï ɣɔ̈k ca tɔ̈ baai, kë cï ɣɔ̈k tɔ̈ baai, ku jɔl aa kë cï dɔ̈ɔ̈r rɔt ë piŋ. Ee, aa lueel, aya bɛ lueel akë kën ku ya gam apiɛth de we, ye kë cï dɔ̈ɔ̈r rɔt ë lëu na wɔɔk wɔ ye kɔc col. Yïn bï bɛ lɔ̈ŋ ëköölë bï Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r yuk piŋ ëmääth bï juakic. Cï man wäär yï lɔ̈ŋ ke kɔc tɔ̈ Bor tënë, cɔl Nhialic bï ɣɔ̈k bï bɛ bɛ̈n, ku bï dɔ̈ɔ̈r bï rɔt ba piŋ. Ee kënë, ee ke lëu ku yïn ku bïn ke lɔ̈ŋ na wɔɔk. Makuëër raan yen Makuëër, an, ë tɔ̈ Gak number 3, an, muɔny dïïr, tɔ̈ wën Mabiöör Ater, Mabiöör Aŋɔɔr raan ku bɛ̈ɛ̈i cök. Yïn wanda, yïn wanda Nathaniel, ke cɔɔl wɔ yïn, aa wëi cï muɔny. Ayuk lueel wulë wɔ kɔc tɔ̈ Gak, wɔ naŋ yï jïïr kën Adöl. Ayuk lueel wulë wɔ cï wëi muɔny. Kɔc tɔ̈ ënë diäär, tɔ̈ ënë kuruthii, tɔ̈ ënë ku kɔc dïïr, aca ŋen man akën muut nïïm. Kɔc dhiau wɛɛr ku akɔ̈l. Ayuk lueel rɛɛc atɔ̈ kën wɔɔk. Ku yïn ka bï bäm Nhialic, yïn ka bï liu. Ayuk lueel yïn, na ca bɛ̈n ë wɔɔk, ke rɛɛcë, ku ye yïn cɔl Nhialic, ke rɛɛc abï jäl ë wɔɔk. Kë wɔ yï cɔl ka rɛɛc wɔ gur. Ke Nhialic pïïr. Aluɛl alë. Paan cɔl Gak ë ca piŋ në nɔm Biöör Ater yen ke paan ye ŋoot wa tueŋ. Ku man thiɔ̈ɔ̈c, aca piŋ arɛɛc tɔ̈ thïn, arɛɛc bï cie tɛ̈n. Cie tɛ̈n akën jäl paanda. Aya luel acie tɛ̈n. Aya luel acie tɛ̈n, yïn ka bï cɔk wei ye rötdu. Acuk thëët röt awaŋ ŋic wun aa kärɛc kuɔ. Na ca bɛ̈n, kënë mumda ke cɔl wɔ yïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aya luel alë yïn bɛ̈ny. Aya luel anyïïr ku atɔ̈ ënë, ku röthii ku atɔ̈ ënë, ku lai kuɔ cɔl lɔ, lai ke paan Bor ëbɛ̈n, ke aa ka cï la roŋ ë keetkä. Ku acie, wäär yen ke ric ënë, ke yen ke ric akäŋ ke rou. Ee bɛ̈ɛ̈r, ku ke jɔŋ ɣɔ̈k. Ku län cɔl woŋ en ke län wɔ cä pïïr, kek acï jɔk bɛ la käŋ nhïïm ë tïŋ. Ee këde paan Bor ëbɛ̈n, acie këde paan Adöl kë jäl lɛ̈k yïn. Kɔ̈kkua acï jɔk la dɔm ë tïŋ. Kënë aa lueel ala aa röt duc cöt. Län wɔ wal kɔɔr wɛl ka keem, wɛl ka keem akɔɔr ë lëu. Wɛl bï röt lëu aa wɛlku. Yïn Nhialic, man bï Nhialic cɔɔl ë lac kɔ, bï döŋ rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ya lueel ala yïn bɛ̈ny Bɛ̈nydït. Aya lueel ke Nhialic lueel Mabiöör Atɛ̈rë, kɔc cɔl Jïïr, kɔc cɔl Adöl, aa kɔc mony tök, mony cɔl Adöl ë ɣɔl, yen ka nɔŋ keek, ku keek atɔ̈ ke cï wei muɔ̈n. Na ca bɛ̈n paanden cï manë, kërɛɛc paanden, aya lueel ala, aya lueel ye bäk, ku cɔl Nhialic, bɔ̈ mɛc thabun bï wɔ reec waak roor, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Aya lueel ala, aya lueel akun mïth kɔ̈k tɔ̈ acie, acïn kë la piath kën keek. Ayuk lueel wulë, mïth kɔ̈k tɔ̈ acie cï man cïn Jɔn acie lueel. Ma raan cɔl Alith Narou, ku raan cɔl Col Mayɔm, ku raan cɔl Makol Col, atɔ̈ Juba ëtï, ku ka cïn kë piɛth ye kë la tueŋ. Cï man kɔ̈k wok tɔ̈ tueŋ, aya lueel ala, na ye röt duc cöt, ke ka ken aa piath, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Aya lueel ala, aya lueel akë cï tuɔl paanda. Paanda wä tɔ̈ wɔ thïn, mu Deŋ Col wɔ, mu Mabiöör Ŋueny wɔ, mu Ajïth Juu wɔ, wɔ ke tɔ̈, ku wɔ nhiaar röt, ku man köölë, wɔ cï röt nhiaar, wɔ cï röt puɔ̈k, ku ke wɔ puɔ̈u röt ë cie tɛ̈n. Aya lueel ala, aya lueel amïthkua, cï man ë cïn e lueel bɛ̈ny Mabiöör. Mïthkua aca piŋ wäär aa röt wääc ke bɛ̈i. Mïthkua acï röt nhiaar, rɛɛcë, aya lueel ala, cɔl yïn Nhialic, bï rɛɛcë, bï mïthkua, ku kɔc dïïr, ku diäärkua, bï ke röt maar. Kë ŋuan paanda manë, ku wɔ kɔc cɔl Adöl, ku ye wɔ cɔl Jïïr. Kë ŋuan paanda adiäär, adiäär ka nhiaar röt, ku röör acï röt nhiaar. Ee kënë aya lueel acɔl Nhialic. Aya lueel ala, aya lueel të cï kɔc bɛ̈n thïn, të cï kɔc bɛ̈n thïn cɔl Wariɔu, paan Bor ëbɛ̈n, ku la nyɔk wɔ ja, ja ke nyɔp ke ku cɔl la tueŋ, ja bï thiak kën wɔɔk. Aya lueel ala, aya lueel aläŋë, bï Nhialic bï këpiɛth bɛ̈ɛ̈i, ku dhuk paandɛn cɔl Gak, paandɛn cɔl Kolnyaŋ, agut en Anyidi, agut bï la gut Pathɔɔc, cï man cï wɔ röt mar Wariɔu, wɔ cï ciɛ̈t tɛ̈n nyuɔ̈c Wariɔu, ciɛ̈t tɛ̈n ka cuɛt kɔc, aya lueel ala, aya lueel acɔl Nhialic, bï rɛɛcë ë Wariɔu, bï döŋ Wariɔu, ku buk dhuk bei paanda, bï kuak ë tɔ̈ Wariɔu ke bï döŋ Wariɔu, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aya lueel ala yïn bɛ̈ny, ke an ë rɛɛc paanda, ke yen ë lueel arëët paanda, paandɛn cɔl Gak, ë ye muk raan tök, ë ye muk raan cɔl Deŋ Col, ë ye muk raan cɔl Macäŋ Deŋ, ë ye muk raan cɔl Mabiöör Ŋueny, ku jɔl a buk lueel ke ya Ajïth Jëëk. Ku ke tɔ̈ ke paan de piŋ apiɛth, ku ke tɔ̈ ke paan nhiaar rɔ̈, ku ma tɔ̈ wɔ thïn, ku tɔ̈ wɔ dhïc, ku wɔ ye bäny ke paan cɔl Gak, ku rɛɛc adhiac paanda, ku ya lueel na dï wɔ jɔl baai lëu. Lakin kënë aya lueel ye rɛɛc ë ciɛ̈t tɛ̈n, yen ka yï wɔ yï cɔɔl, na ca bɛ̈n paanda, ku wɔ meth piɔ̈ɔ̈th arëët, ka yï lueel wulë rɛɛc paanda, yïn ka bɛ̈i cɔɔl roor, ë cɔl yïn Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aya lueel alë, aya lueel anyïïrkuɔ, wɔ nɔŋ dït en, ye dïn alel alë, aa nyan ë Gak, ee dhith ë bɛ̈ny, nyïïrkuɔ aa dhith ë bɛ̈ny jik, ku nyïïrkuɔ aa jɔ bïï, ku nyïïr ke Bor abï yɔ̈k. Aya lueel akënë, në cï bɛ̈ny ë lueel, ku abɛ̈r bɛ lueel, aya lueel lë, yen ka ke cɔl wɔ ke yï, ba rɛɛc paanda, ba bï cɔɔl roor, bï ka biɛɛlkë, bï bɛ̈n paanda cï man thɛɛr wäär, rin ke Bɛ̈nydït. Aya lueel apaanda, yen ke paan cï lueŋ ciëën, yen ke paan ɣɔn kärac, kärac ke paanda, ke ka yï wɔ yï cɔɔl, ba ke bï nyaai. Lanu kërac cï ka ye lueel, aka tɔ̈ Adöl, aka rac aye lueel, aka tɔ̈ Kolnyaŋ, cï man nyin keek, kärac cï röt looi, paan Kolnyaŋ, ka ke thiak, ka ke cɔl wɔ ke yïn, ba ke bï nyaai. Cï man tɔ̈ kɔc ënë, kɔc ke cuɛi këër, acï Makuany Arɛɛm ke bɛ̈n, acï Kurum Arɛɛm ke bɛ̈n, acï Makuany Madiŋ ke bɛ̈n. Abɛ̈n ënë abï cï na cak bɛ pɛ̈l yïn, ke bï ke. Nhialic duɔ̈n woi pal täŋda. Nhialic duɔ̈n woi pal täŋda. Woi amïth ku bɛ̈ny ye. Nhialic duɔ̈n woi pal täŋda. Woi amïth ku bɛ̈ny ye. Nhialic duɔ̈n woi pal täŋda. Woi amïth ku bɛ̈ny ye. Wadani. Ë bɛ̈ny Kërtho luɛɛl wa be piny nɔm. Bɛ̈ny Kërtho luɛɛl wa be piny nɔm. Woi lɔŋ bɛ̈ny yen adhɔn ke jël de piny nɔm. Woi lɔŋ bɛ̈ny yen adhɔn ke jël de piny nɔm. Rin ke Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Ee yen. Dït diäk aba tääu wek bï ŋueny man. Acuk ŋueny, ke ɣɛn ka. Rɛɛc cï wɔk duut, go Bɛ̈ny Kërtho. Go Bɛ̈ny Kërtho, go wä bï luaak. Aleluya, aleluya, aleluya. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. An cï raan dït aca loor në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, ku kɛn nɔn kedhie, kɔc cath kenë yen, ye Majöŋ Deŋ Mathiäŋ, lɔ piɔ̈u yum arëët, ca bɛ ŋïn, ke tuany run thɛɛr, ka cï Nhialic acï bï döök, alɔ ke ya cath. Alec Nhialic arëët, Nhialic atɔ̈ kenë wɔɔk, ku atɔ̈ kenë yen. Në rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Acï bï cimda aca loor piɔ̈nda ëbɛ̈n, wɔ kɔc ke Kolnyaŋ. Yen ë wɔ nyuɔ̈th kueer piɛth arëët, kueer de lɔ̈ŋ, abï Nhialic abï dhiac ke jɔu, cï kën ya cï raandït piɔ̈ɔ̈c. Në piööc, maktam de yic, maktam ɣɔn thukul ɣɔn piööc yen thïn, aluel yen ë piööc yen thïn. Aŋääth ke cï thieei ya, aka bï rɔt raar abï lɔ, ka bï lɔ tëden. Në rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Ma ka nɔn kedhie, yï Jɔn Këlei, amääth keek piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, në rin ke Bɛ̈nydït. An, ke cï kɔc kuur marɛ̈ɛ̈k piɔ̈ɔ̈th, an, gam Yecu Kërtho ke du luɛŋdiɛ̈. Kanitha jar arɔt thïn, ë cɔl Thɔn Philip, Archdeaconry Anuɛɛt, ke bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn, në rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Ee yen, yï raandït, alɔ piɔ̈u yum arëët, kë bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn, ë cuaŋ rac arëët. Kööl wäär yïn acï wɔ lɔ yök rökï, yïn acï lɔ jam, wɔ lɔ yök nyiɛthic, wɔ yök raan Nhialic kënë. Kë kɔc lɔ kɔɔr amɛlken cï määr. Gokï lɔ kɔɔr, abï ke lɔ dhiël, aca dhiël, aca dhiël amɛlku yiic, yïn Nhialic. Man wɔ cï mar kɔc yiic. Acakï bï kɔɔr lɔ̈ŋdun wäär, ë wɔ dhiël, ë wɔ bɛ̈i kɔc yiic, ku wɔ ke tɔ̈ rökï wäär leer yïn. Lec Nhialicdu arëët, ku yïn lɛɛc, bï Nhialic bï dhiac ke tɔ̈ kenë yïn, bï dhiac ke muk yïn, bï ya dök run ku run. Lɔ piɔ̈u yum arëët ye köölë, yïn raan, Duɔ̈n la jam wulë. Manë, ake lɔ duur, Nuɛɛr, acie yen. Wɔ kɔc Kolnyaŋ, wɔ ka bï ke bï neem raan dït cɔl Garaŋ Anyiɛth. Na ye raan kën bɛ̈n thïn, ka läŋ ë piɔ̈u, tëden tɔ̈ ë thïn, ke ë bï cimda, acï loor ë piɔ̈u. Man ë duɔ̈n lɔ waar yic, ca lɔ yïn nyan ë ŋadï, ku yïn wën ë nyan ë ŋadï. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Yen ë cuaŋ ba yɛn thïn aba lɛ̈k kïïr manë. Wäär yïn ë kën an yök, wäär le rin jam, yïn ë ca yök, ɛn cï bɛ jäl, ɛn cï lɔ Juba, ɛn ë cï meth tuany, wɔ lɔ Juba. Yen, acï wël piɛth ku, acak bï piŋ, ku kek aa wɔ kony, kek aa dëër wɔ ke tënë. Lɔ̈ŋdun ɣɔn, ca wën wɔɔk, acuk bï lɔ ke kuany cök, bï Nhialic abï wɔ kony, agut ë thaa acïn kë cï rɔt ba bï looi. Man wɔ tɔ̈u wɔ lääu, wɔ tɔ̈u wɔ lääu, agut mïthëkɔckuɔ ke cï wɔ ke thou ke wɔ cï lääu, wɔ cath tök ëmën. Ku ke lɔ̈ŋdun ɣɔn acïn dɛ cï rɔt bɛ bï dhiɛl thïn. Ɛn ë jäl jam, thiac ken jɔp löŋic, keek aa ca gɔ̈ɔ̈r wërëk yic ëtɛ̈ɛ̈n, ke ka bïn ke lɔ̈ŋ ë wuɔɔk, ku ka bä dhial ke lɛ̈k ë yïn, acan bï cath bï ke piŋ, ku ben ke ya lɔ lɔ̈ŋ, kɔc dït ka ke Nhialic, cath kënë yïn, bï ya lɔ̈ŋ ë keek. An le Jɔn kënë ya, ë cï wɔ lɔ neem, acï bï luk cök ɣɔn. Ë bï lɔ ɣɔn abï wɔ bɛ lɔ kɔɔr ŋadï, ë nyiɛthi. Aba jak thiin dɛ bï rɔt lɔ yök, go lɔ̈ŋ yen go yï liɛɛr. Bï lueel aa, kɔ̈k ka ber we tuɔ̈ŋ, aka we aka tɔ̈ tooc ëtɛ̈ɛ̈n, go lueel ka cï bɛ̈n. Acï bɛ̈n man, Nhialic diäär tɔ̈. Ë bï nin piny ku cool, ku nin piny ku cool. Yen Nhialic de bï tɔ̈ lɔ wɔ cï bï tom tɔ̈ agut thaa. We lɛc kek arëët, we kɔc dït ke ka ke Nhialic kɔc nɛ̈ɛ̈r piny. Alɔ piɔ̈u yum arëët lɔ week. Ka ban ke jam thïn, ka an ke cuäkic, an jam ë wɔ cï dɔ̈ɔ̈r, wɔ kɔc wäär cï thok kɛɛk. Dɔ̈ɔ̈r ba dhiac ke lɛ̈ŋ yïn, bï rɔt jɔu, bï rɔt jɔu bï dïn, buk jäl mat ke bɛ̈n, ku wɔ yï paan Bor. Jäl mat ëbɛ̈n, ku wɔ yï paan Bor. Këde rou, yen kë kɔc cɔl dɔ̈ɔ̈r, ë na ca kɛ̈ɛ̈u raan, ke luŋduɔ̈n aluk, ŋadï yïn lɔŋ awac, yïn cï ŋadï jɔl. Yen, aye wɔ löŋ baai yic, alɔ ke ŋadï, alɔ ŋadï ë theethic, ke luk ë theethic, aluk ë theethic. Ye theeth bɛ tëëk no, ku Nhialic ë kok. Yen kënë, akɔɔr ba tääu löŋ yic ëmanë, bï luk, bï raan dït de akuma, yen cï luk kuany yic, bï rɔt jɔt ë tɔ̈ɔ̈r thïn, bï luŋ bï caal. Acan bï ke kɔɔrkë bï lääu, bï raan cïn mɛnhde nɔn de jɔk, acie Nhialic ye näk. Ee jɔk yen ke näk, yïn raan jam wu, kë cï Nhialic looi ke acie yen, ee jɔk ke näk, ku miëth Nhialic rɔt wei. Ku kɔn daai ka looi ŋadï ke, ka looi jɔk ke. Kɔc cï jɔk ke ŋer, diäär cïn ke mïthken, no, bï mïthken, awɛɛcken, bï ke luɔi thok ciëën, bï ciëën tiŋ ba lat, bï ciëën wun ë meth bɛ lat. Ee bï luk caal ba lɔ̈ŋ yen, bï raan dït cï kuany yic, bï caal, bï lɔ̈ŋ arëët bï raan ëbɛ̈n bï caal. Buk dhiac wɔ dhuk cieŋ thɛɛrda yic. Kërë ŋuan, kërë diäk, yen wɔ cï bɛ̈n ëmanë, wɔ cï nyuc baai, paan wäär thɛɛr thïn, ayï ŋɛk cɔl nyin le, ka ya Nuɛɛr ku cɔl ŋɛk nyin le, ke wëë, tom ŋɛk ba thok. Lɔɔr yïn lɔ, kë titku ë raanden bï jäl lueel ë, ka cie cɔl Anuɛɛr, kë titku ë raanden bï lueel ë rokï, ka cie cɔl wël. Yen ka jɔlku ya yɔ̈ɔ̈k yïn kääcë. Titku akuma, yen ka bï kënë, yen ka bï lueel. Aman wɔ tom cööt, ŋɛk tom cööt, ku acïn raan thiëc ŋɛk. Yen ë ba lɔ̈ŋ wɔɔk, buk tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ë duk. ke cïn kë bɛ ruɔɔk, bɛ la liääp, alɔŋ kɔc röt jɔt, bɛ röt kɔc la liääp, kɔc cï paanden la cieŋ, alɔŋ kɔc kɔ̈k röt jɔt, bɛ ke la liääp, ë ba lɔ̈ŋ ë keek, bï ke piɔ̈ɔ̈th ja yɛn dɔ̈ɔ̈r, cï ber ba lɔ bï wɔ bɛ liääp, paanda wɔ cï thök mɛt. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Këde ŋuan wäär ca lɔ rökï, cï akuma jam ku lueel lɔɔr roŋ tï. Mïth ca bï lɔ rëër ke cï thiaak. Abï lɔ rëër ke cï thiaak röör, abï ya riɔ̈ɔ̈c wɛ̈ɛ̈t dïït cɔl Gër. Abï ya riɔ̈ɔ̈c kɔc aa ye nɔ̈ɔ̈ŋ adï. Kɔc aa ye nɔ̈ɔ̈ŋ nyiɛth cï tɛ̈ɛ̈n roŋ Gër thar. Ku nɔŋ nyal dït dɛn tɔ̈ në cin de ŋadï. Go jäl thiik ëbën raan wäär thiik lɔ ŋɛn ë tï, go jäl thiik ëbën ënë. Alɔŋ kɔc diäŋ cï döŋ ke bïn ke lɔ̈ŋ, keek aca bɛ̈ɛ̈i. Aca bɛ̈ɛ̈i, aca tɔ̈u kanitha thok. Ai dï kɔn arï thok, San Philip, can ke tɔ̈u we thok. Yen jɔl ke cɔl lɔ bï läŋ bï jäl lɔ ke wɛ̈ɛ̈t wäär kä. Ye riɔ̈ɔ̈c ka cïn dɛ ber kɔc nɔ̈ɔ̈ŋ. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Yen ya, ɣɛn ke diäär kä, ɣɛn ke alɔŋ yic mïth ëmën. Ke diäär kä. Ɣɛn këde ya bï lɔ guɔ̈r, bï lɔ guɔ̈r ë tï. Ë gaac ë ya tɛɛm ë mïth ke diäk. Ë tik. Ana ë le rakï, ë thibili, Polothi, ë Matiapat. Naŋ ë ke ŋadï kä, diäär kä. Tɛmden, ë jɔl aŋö wäär nɛ̈ɛ̈r piny kɔc, ë bï bɛ dhiënh nhom. Yen ke nɛ̈ɛ̈r piny kɔc wäär nɛ̈ɛ̈r ke wek wën ë Garaŋ Mabiöör. Wäär nɛ̈ɛ̈r ke wek wën ë Garaŋ Mabiöör, ë bï kɔc bï lɔ̈k dhït. Läŋ ke diäär ke bï dhït. Agut ë diäär dït cï tɛm ke na lɔŋ tiŋ lɔ. Ee yen. Ke kun yïn cï rɔt ca puɔ̈l ku lueel, acïn kë ber ŋadï, ke lɔɔr ku them mal ë pei. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Ee yen ë dɔ̈ɔ̈r tɔ̈, këde dhïc ë dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ bɛ̈ɛ̈r tï. Loi bɛ̈ɛ̈r, ee këda ke ja lueel, ka cie ka kakë. Aka cie tök kakë. Këda ke ja lueel, ke wɔ ë Bor. Dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ bɛ̈ɛ̈r tï. Ë la wään man ku ke gaac ɣɛn. Ɣɛn nyara. Ɣɔn ca ke jɔt man ë thöc ca lɔ ŋïn ke diäk kenë Bor. Ke gaac ɣɛn man. Yen a, yïn bï löŋ, aca thök tiɛŋ ë jɔŋ. Jɔŋ aca thök ë näk. Yïn bï lɔ̈ŋ yïn raandït. Yïn bï lɔ̈ŋ ë dɔ̈ɔ̈r tï. Bï dɔ̈ɔ̈r tï, yen ke ke riëëc ëbën, yen ke ye riɔ̈ɔ̈k Bor en. Agut jɔŋ nɔ̈ɔ̈k ë këtë, ku jël bɛ̈ɛ̈r manë, ku cï wɔ kuan nïïm të lɔ la ciëën, ke jɔk ajäl. Yïn bï lɔ̈ŋ ë dɔ̈ɔ̈r, bï dɔ̈ɔ̈r rɔt lëu. Yen ya, ɛn cï ket arëër nhial, kë yan ket arëër. Ke diɛɛr ke, ke ka can ke yï loor. Ke ka can ke yï loor. Wɛ̈t Nhialic ë rɔt dhiɛl. Kë rɔt dhiɛl man, wek kɔc kuɔ, kë lɔ, kë rɔt dhiɛl. Kë rɔt dhiɛl. Aywa. En ke muɔ̈th dhiëk kënë, raan ë cak ke löŋ piɛth wɔ kony, en Samuel Garaŋ. Yen kan ë loor ë dïn, kan ë wɛ̈r Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee, cak ke cï kur marɛ̈ŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï riɔ̈ɔ̈c ë kɔc cä gɔl ke nɔ̈k. Ku diɛɛr cä acï diɛɛr kur marɛ̈ŋ. Anɔŋ diɛɛr ke rou ku ka ye diäk. Ka ya lɛc Nhialic, buk kɔc cï ŋuëën, ka ya lɛc. Ee dït töŋ diëk ënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acan baba, man ë thany anɔm ɣɔn ë dhiɔn. Aca loor ë yen ë dït yen, buk kɔc cï ŋuëën, tääu cök töŋ deda, buk kɔc cï ŋuëën nɔm. Ba tɔ̈u. Woi! wek gɔ̈ɔ̈r wɛ̈t de Nhialic bï göök yiic. We ya ke muɔ̈th ke man can baba dɔm cï ruɔc, adɔm cï ruɔc, de Kërtho yïn yen rin ku wun ku wa ku jɔŋdït ajiëŋ. Rian ë dïn ë tääu. Rian ë dïn ë tääu we Kërtho. We cï waŋ ë ruac ë dhiɔp. Wak aa diäär ke Nathaniel, ɣɔn thɛny ke nïïm ku yor wan nïïm. Ŋɛny yï raan de yor anɔm man kɛ̈c kek ke në ke kɔc dït kuan ke cï Jɔn ke lei bɛ ŋïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɔn ɛn ke thany anɔm. Ku wɔ kën bɛ yï. Yen ka ɛn ke diɛt cï cɔc rɔt wɔ kën bɛ yï. Ku ë wun Nhialic ye luɔi bï kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n bɛ ca ber bɛ bɛ̈n bï rin thii ke bɛ ŋïn. Ku aa wën rin thiin cuk dhïïth kɔ̈k ɣɔn thany ɣɔn nïïm ka ke wäär, wak aa yor ɣɔn nïïm, wɔ ŋɛɛ mɛn de jäl dhïn ɛn ku lueel ëlä, mɛn yïn ë acɔl ŋacë, man meth aye man jäl yɔ̈ɔ̈k wɔ ke lɔ wɔ lɔ kuan rin kuɔ wɔ pɛ̈i. Ku mïth kuɔ ayuk ke jäl lɛ̈ɛ̈r rin, man meth aye dhïïth, ku thany nɔm ke nïïm dhorou. Ku gäm Nhialic ke nïïm dhorou. Ku jɔl rin ke mɛnhdu lɔc, wak ke lɔ rin kuɔ wadhia. Wak ke lɔ rin kuɔ wɔ pɛ̈i. Yen kɔc ku ayuk, kɔc ku ayuk rin. Ku wek kë rin ku liu, kɔc ɣɔn ke ke nyuth awär Nhialic ka ke rin ku wun wa ku jɔŋdït ajiëŋ. Man wek kɔc thii tëde bä ke ŋïn ke kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Wek pol Nhialic. Wïny thii. Nhialic aca cɔc ya, bul duɔ̈n aca mat kenë bul duɔ̈n yï wek ca thïn. Wek cï pol Nhialic rem thiin cuk dhïïth. Wek cï pol Nhialic diäär thii ke wɛ̈tkuɔ. Wek cï Nhialic maar kenë ka cï Nhialic ke kɔɔr wek thënë miääu. Ku röörkuɔn ala ka bï bil ke kïn wek dhiëëth. Mony ë dek miääu ë tik ë tik thïn aye kuc ë tik paan cïk aye la kɔɔr. Mony ë paan cï aye jɔl cï man ye jö na cï riŋ ŋïn ka lɔ kenë riŋ. Na cï lɔ paan na dïŋ de cï yen ka cï bel abɛ̈n. Amɛn nɔm ke ye jɔl bï dhïth ë pal abac ka ye cath. Tëde ye man kööl, wala we piɔ̈ɔ̈th. Miëth ë jɔl Nhialic ë miëth mit. Ŋɛk cï baba Nathaniel kënë kuc ke guɔ jaŋ ŋïn. Ɣɔn ë yök anïm ë dhiɔn kë kuc kë. Run cï bï riääk. Yen baba, kärɛc kë paan Adöl. Wɔ ka loi kanitha, kanitha acïn yï mïth. Kanitha cu ca loi ke wɔ ye ke kɔc cak ke ŋïn acïn yï mïth. Bï jur wiin. Aluel awan a Nathaniel aka luel atëëu akɔl a jak en ka luel ë tëë gɔl en wɛ̈t en ë gɔl en thukul de thïn. Wɔ ka diäär kɔn ka kɔl a jak ake ku ka kën bï tɔ̈. Kɔn ka kɔl a jak gɔl thukul akɔl a jak. Na nɔŋ mec töŋ akɔl a jak abï kë yen paan Adöl yen akɔl a jak a thukul abï lɛ, ba lɛ̈k wɔɔk. Ayuk le ba ye kënë piäät ba cie dhuk paan Adöl. Acie yäär rɔn cï ma cäŋ deŋ cen lɔ bï kan, bï kakë lɔ bï piny tëë. Acïn raan cie wär bɛ ber kɔ̈u ba ye jäl tɛm ma cie. Kë piɛth ë tɛm ma cie ku akën bɛ bɛ̈n paan Adöl. Wɔ cï yic jiɛth, ku wɔ ye diäär. Wɔ cï yic jiɛth, kë cï mïth kuɔ la bël ë thukul yiic. Yen kë thiëëk buk dhiëëth en diäär wɛ̈tkuɔ atɛɛm. Diäär wɛ̈tkuɔ atɛɛm, ajur ka cï, ajur ka liu diäär kök. Ëmɛn juɔ̈ɔ̈r kënë ëbɛ̈n acie mïth ka Adöl. Ke ka mïth yiëk yï gal kënë guɛlɛ ku thany. Ë kakë. Na ka diëëŋ ka kɔɔr ba ke thieei, ku ba yuk dhuɔ̈k diäär kök. Yen yïn baba, acïn ka juëc kuɔn buk ke lueel. Ë alɛɛc ka dhuk yïn, wä dɔɔc cak ke dëër ke kööl ɣɔn ye kuöc ë diäärkun aliök ke nïïm. Ku wɛ̈ɛ̈tdu de këriël, wɛ̈ɛ̈tdu ayuk muk, ku wɛ̈ɛ̈tdu ë riääk wacin tɔ ë kɛm kɔn ë mïthkuɔ. Ba mïthkuɔ wël piɔ̈ɔ̈th, bï wɛ̈t ë jɔl Nhialic, bï nyic. Kɔc aa tuɔl ke ɣɛɛc ë wei, lɔ yɔ̈ɔ̈k pɛ̈k, kɔc aa pɛ̈r wei. Kënë tuɔl mïthkuɔ yiic, cï kɔn raan bä we jɔ̈ɔ̈k. Man ë kënë, ee jɔŋde cï bɛ la tääu jiëp yiic. Ee jɔŋ tɔ̈ bɛ̈ɛ̈k yiic, jɔŋ cï, ee jɔŋ kënë bɛ piäät, ku ayäk baai. Ee jɔŋ tɔ̈ bɛ̈ɛ̈k yiic, akɔɔr ku bï lɔ̈ŋ. Bï lɔ̈ŋ Juɔ̈r Ɣɔl ë tɔ̈ en thïn. Bï lɔ̈ŋ Kolnyaŋ en ë tɔ̈ en, Kolnyaŋ atɔ̈ jiëp yiic, bɛ̈ɛ̈k yiic, ku bï jäl yic bɛ̈ɛ̈k yiic. Këdït ye nyic wär ë lip piɔ̈u. Ana jɔŋ thiin dɛ la lim lim wäär, jɔl Makuany Adul ala lim lim, Adul piɔ̈ɔ̈th en akɔɔr ku ba nyaai. Ee jɔŋ la piɔ̈u lim lim, ala tet tet, ee jɔŋ ater, jɔŋ akɔɔr ku bï lɔ̈ŋ bï jäl, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya wäär riääk Adul kaka. Ka dït thii tëëk. Yen wek cä ke leec. Yïn ee bï anuɛɛnkuɔ. Anuɛɛn ke pan Juɔ̈r Ɣɔl ku anuɛɛn ke Adöör. Wɔ wä diäär, wɔ cie wek, wɔ cï rɔt cïn tiŋ cï tiŋ kan thɔ̈ɔ̈r kɔ̈u ku mïth wä akɔɔr bï raan nɔ̈k ke bɛ̈ny. Aa röt rɔt dhɛ̈ŋ, ë cɔl na tëëk thïn cïn acök. Ke ŋɛk alum daŋ ben mɛnh la tiɛt piny. Ku wɔ cï röt köör dhɛ̈ŋ, ku wɔ ye nyïïr ke kɔ̈k kɔ̈k, ku cak ciëën, ku wɔ cï baai riɔ̈ɔ̈k. Acuk riɔ̈ɔ̈k ku miääu, ku akën ku riɔ̈ɔ̈k ke tɔŋ wɔ cin. Yen ka ke ka ke cɔl wɔ ke yïn, Baba. Na cï Nhialic ya dït wɔɔk, ke yïn cï wɔ neem ë dɔ̈ɔ̈r, yïn cï wɔ neem ë Nhialic. Acïn të ye gɛɛr ë Kolnyaŋ en, ayï gɔl kën Adul, ku abaŋ ke ka ye gɛɛr ɣɔn ë pan ë Macuɔɔr. Gɛɛr akɔɔr bï puɔ̈u, akɔɔr bä wuuc de ɣöndït thok, ku ɣöndït akɔɔr bï wïïk thiëëc ë piny. Kaka, ke ka ke cɔl wɔ ke yï. Aye luel gɔl ë cuɛɛr akër akan amiël, aläŋ yï nɔm Nhialic, aläŋ yï nɔm ëkööl. Wël ka ke bï wɔ ke ke në cuïn thar ënë. Ku we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku we cä ke lec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyaŋ Deŋ Agam Yecu Kërtho ke du läŋdiɛ̈. Kɔc cä ke bï ka tïï ku riiu, ku aŋääth ke ke bï bɛ̈n, na wun töŋduɔ̈n cï ŋɔɔl, ë ŋɔɔl, ku ka ŋääth ke ye ŋɔɔl ë piny ke mɛɛn, ku acï ŋɔɔl ke mär nyin. Akaar ku ba jɔu, Madut Biaar akaar ba jɔu rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ba cɔɔl ëmanë, ë madɛn cï bɛ̈n ë Juba, bï muɔ̈th en ë kɔ̈k Juba bï lueel, yen ka bï bɛ̈n, bï jam nyin ë kɔ̈k Juba yic. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ee miɛt piɔ̈u raan ëbɛ̈n ë ye köölë, ë ye man. Wɔ lec yïn Babada, wɔ lec wek wedhia, wɔ lec wek në rin ke Jɔŋdït de Nhialic. Wɔ ke mit piɔ̈ɔ̈th ë Juba, goku luel wɔ lɔ bï Babada bï ke cï lɔ tën wɔɔk. Na ye man thiëëk cie wɔ jäl bɛ̈n, ke wɔɔk ke guɔ Juba, ë ke riɔ̈m paanda. Paandɛn ë cɔl Adun, ku paandɛn ë cɔl Kolnyaŋ, wɔ piɔ̈ɔ̈th dhiau ke wɔ ye diäär cï nyuc akɔ̈l yiic wadhia, në kë cï rɔt looi. Na ye tik ke, tik kec keŋ, ë kë wën ye luel adiäär akën dhïc, ku yïkë piɔ̈ɔ̈th dhiau në mïthken col thou, ke dhïth acie bɛ̈n. Ë kënë aye wɔ tɔ̈, ke wɔ ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic paan Nhialic cïn bɛ̈n ëköölë, ë ke Jɔŋdït ka cɔlku, buk naŋ miɛt piɔ̈u, can tik ke gum ë run ke 9. Na ye run, na pɛ̈i ke 9, ku muk mïth meth në run ke 2. Na ye mɛnh cï ye duɛl ka ye run ke 2 ku nuth. Ee kënë ku na cï thou rɔt bɛ̈i, ku cï jam bɛ̈n, ke ye guɔ̈m ë ke tiŋ nɔ̈ɔ̈ŋ, ala moc ka ye yic riit. Ë ka nhial lueel keek tënë, acie wɔ ke piɔ̈ɔ̈th miɛt, cie we we piɔ̈ɔ̈th wel, ke ye we ye kɔɔk paanda. Aca we piɔ̈ɔ̈th wel ya, ke we ye paan ë cɔl Anuɛɛt. Bä gum ku bä piɔ̈ɔ̈th, we piɔ̈ɔ̈th wel ëkööl ku pɛ̈lku guɔ̈m, ke Nhialic paan nhial ka yuku cɔɔl, ke wo ye wuɔɔk wedhia. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt paan ë cɔl Kolnyaŋ atɔ̈ guɔ̈mic, atɔ̈ kuɔth yiic, acïn raan. Ee kënë aye wɔ Nhialic dït cɔɔl në ye köölë. Na berku we thiëëc ya, acïn kë cie thou na wɔɔk, ke wɔ ye diäär, ke wɔ ye diäär cï mïth dïït. Bäkë lɔ̈ŋ paan ë cɔl Madina, ku ruëë mïth kor acï ke jɔr, acï tɔ̈. Na lɔɔr kanitha yic ke ca bam thïn acï yök, ee thïn piɔ̈u ya, yɔŋ bï kɔc kony. Ee thïn piɔ̈u në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye kɔc kääc en, ku yɔ̈ɔ̈k kɔc cï nyuc wedhia, Ana ca mɛnhdu kuany thukul yic, luel mɛnhkë, mɛnhdu ka, ka lɔ kɔc dhal abï lɔ kuru yic, ku le thonde yök. Ë kakë, alɛ̈k wɔ keek Baba, në ye köölë ke wɔ ye kɔc cï kɔ̈ɔ̈c yï nɔm, ke wɔ ye diäär, ke Junub gum wadhia, piny nɔm wadhia, acie paan ë cɔl Adöl ë piny nɔm ëbɛ̈n, alɛ̈k week aya. Ke an ye cɔl Martha Yär Guur, ke ye kë tök wɔ guur ye wɔ ke ŋuɔkë. Yen kakë aa ka gueel kueek ke ye kathiek. Ee tul wɔ yiic, ke wɔ ye kɔc jamkë, ku be ku mïthkuɔ dhiëëth, aba lɔ guöm ë cï ya, ake ŋiɛ̈th wɔ Bɛ̈nydït acï ke piŋ ka cït kakë. Yen kënë we cak lɛc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na bär këdiɛ̈ lueel, kan ë kääc we nïïm alë. Baba an cï lɔ paan ɣɔn ku luel an, ke kënë ala paan akïm Khartoum. Ka ë piɔ̈u ɛn ku cɔl Nhialic bä ŋɔ̈ɔ̈r aba la yök. Go rin ke cɔɔl, ku ŋɔ̈ɔ̈r an, ke tïŋ adöl ɣɔn. Lɔ kën mɛnhde, ke mɛnhde cie röör riääk. Go lɔ ku lueel, la kën ë Jɔŋdït, goku lɔ ku cïï ku paan akïm, pa ɣɔn cuk ke la yök, adhiac ke kën yï lac ken den ke dik. Kan kääc we nïïm we diäär, kë an jam akëŋ meth, arëër këde kan ke kë kääc we nïïm alë. An cï mɛɛth ya jam la ye rɔt tök, kuan ke kë kääc. Ya raan acie diɛɛr, raan acie diɛɛr wëëke, ku nyiëëŋ mɛnhde, ë ka cï ŋic alooi piny nɔm. Go Yecu piɔ̈ɔ̈th tääu, ku lueel, waar mɛnhdu ku kony, we bï pïïr we rou. Ee këdiɛ̈n an, Nhialic paannhial aya leec kënë. Ku luɛɛl Nathaniel dït, an cï lɔ dhuk yï nɔm, në piath mɛnhdiɛ̈ bï nyin ke döŋ piny nɔm ëtën, läŋ ë yen, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thiëëc kedhie ku den kɔc cï ke gɔ̈ɔ̈r tënë kedhie, Nhialic kɔc piɔ̈u, ee yïn ëtök, yïn ke riɛɛr, ku yïn ke nuɔɔm de këriëëc ëbɛ̈n, yïn cuk leec, kan athiëc ku rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wän abï cï ba cam muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Akɔ̈l ë ruɛɛr aya. Ku jam ka ye ŋɛɛl lueel na kɛ̈n jam, ë karac ba rëër kɛn cï jam. Kënë paan Kolnyaŋ ëbɛ̈n këc mat. Ku kë ye kë tueŋ arëër Kolnyaŋ tënë, aye wëi. Yïn wääda bï cök. Aye wëi ka ye kë tueŋ Kolnyaŋ en. Na ca pïïr, ke yïn jɔ bɛ bäny ciëën. Man kë luɛɛl aye wëi, ke ka thɔ̈n ke yïn Kolnyaŋ en. Kolnyaŋ en nɔm liääp arëët alɔ ka cï bɛ̈i kedhie, alɔ ka ŋuɛ̈ɛ̈n. Anɔŋ raan ë tak en bï cɔl Kolnyaŋ en, ke yïn läŋ ka ka dul, ku maar ka ke Kolnyaŋ thïn. Ɛn jam yïn wääda bï cï Kolnyaŋ en luɛ̈ŋ ciëën, ku Kolnyaŋ en ke paan dïït në bɛ̈ɛ̈i Bor yen. Aye nɔm liääp en ye luɛ̈ŋ ciëën, ke ka bï la tueŋ ëkööl. Kë ŋäär arëët ë Nhialic ka ŋäär, ku jɔl akuma, jɔl lɔ Nhialic cök. Na ca bɛ̈n ëkööl ke yïn raan dït ka ke Nhialic, ke Nhialic abï piŋ paan ë Kolnyaŋ en. Ka na nɔŋ rɛ̈ɛ̈c tɔ̈ thïn, ke ka bï jäl ëkööl. Akɔ̈l ke ruɛɛr. Na ca kɔ̈l ruɛɛr cïmënë, ke wëi ka, ku ca bɛ̈n ke yïn raan ka ke Nhialic, ke yï läŋ ë wëi. Ku jël cäm aya, jël bɛ mar. Ku jël dhïn diäär aya, jël bɛ mar. Yï tiap ban ë cïn akïm, alɔ ke ya naŋ pɛ̈i ke ke diäk. Alɔ bï kɔc röt jäl riëëth ë kɛm ke yï diäär kenë röör acï ŋut ë bɛ da yiën de wäär ku tik ke ciët ke nɔm pɛ̈i ke diäk. Akɔɔr bï lëu yï tiap ban, yï tiap ban acïn tiŋde. Ke Nhialic ka naŋ tiŋde, tiŋde ye kɔc ye ke dhïc. Ke Nhialic ka naŋ tik, yï tiap ban acïn tik. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ɛn bɛ̈ɛ̈r kɔc. Ɛn aye cɔl Daniel Awan Nhial, Nhial Gai. Kek aye rin cän mɛn Kurui. Yïn Nathaniel Garaŋ Anyiɛth. Adöl atɔ̈ Kolnyaŋ ë jënë. Ku Adöl akɔ̈k ë Kolnyaŋ. Abɛŋ akɔ̈k ë Kolnyaŋ. Gualɛi akɔ̈k ë Kolnyaŋ. Awän akɔ̈k ë Kolnyaŋ. Nyijak Akɔɔk Kolnyaŋ. Aguc Malual ya Akɔɔk Kolnyaŋ, ku ka ye thany. Aguc Korooi ya Akɔɔk Kolnyaŋ, ku ka ye thany. Ca guɔ̈p cït kɔc manë. Ata ënë ca guɔ̈p cït kɔc. Akar alueel nhial acïn raan jam ku lueel raan ee mony thany. Ca guɔ̈p diɛt thöŋ ënë guɔ̈p kɔ̈k. Ɛn mɛnh paan ɛn awan nhial. Ɛn mɛnh paan Kolnyaŋ, ku ɛn mɛnh paan Adöl. Na nɔŋ kë piɛth looi köölë, ka luɔi. Manë lɔ̈ŋ aya lueel ye lɔ̈ŋda wadhia. Pan abï raan Kolnyaŋ bï guɔ̈p pial. Kë raan Korooi bï guɔ̈p pial ke ye mony thany. Na ca bɛ̈n kë tueŋ awël luɛɛl arëët yen ee dɔ̈ɔ̈r. Ee dɔ̈ɔ̈r ka luɛɛl. Na tɔ̈ Nhialic kenë yïn, cï man ɣɔn yïn lɔ̈ŋ piny Junub, ku thär Gäräŋ Mabiöör thɛɛr pande, käŋ ke dhiaak bï jäl ëkööl. Nhialic abï miɔɔc ë riɛɛr akër. De ba tääu ya yïn abï bï ŋïn guɔ̈p en ke cɔl yï. Raan acie bɛ thöŋ, raan aye jäŋ ŋïn guɔ̈p, ku jiëŋ aje thura de jiëë dɔm, ka na lɔ nyuc pandu ke tiŋdu ku mïthku, ke ka ye jäny nyuɔɔth yen ke. Gäräŋ Mabiöör man athiai ke ye nyuɔɔth. Ma yïn ee cöl ku buk yï bï dɔm thura, ku buk yïn a nyuɔɔth, anɔŋ tiŋ bërë bɛ thiaak, ke ka buk ya nyuɔ̈th. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Anɔŋ kë nueer panë, ke ka bï jäl. Nɔm liääp ka, nɔm liääp ka, bï nɔm liääp bï jäl. Cï ber bɛ tɔ̈ agut ëkööldä. Yen ka ya luɔu, yen ka ya tër, yen ke jɔk. Ka ke dhiac akan yïn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny Awan, yïn ca leec, du wɛ̈tdu ca ciek ca piɛth. Yen manë, jam buk jam wɛl thööc ë cënë. Bishop abï kɔc jäl päl, yen ka bï kɔc ke, yen ka bï ke jäl tïŋ ye kɔc ke de jam. Luɔi abï raan dït abï jäl lööm. Yen wun kɔc riëëu ke yïn ca lööm. Thiëëth alëë pïïr. Can dhaman acï lɔ ku kɔc acä köl ke nɔ̈k. Yen abun kedhie ë kɛ̈n ke diocese Malek gat ke röt, ba kɔc muɔ̈ɔ̈th walë. Kɔc tɔ̈ tënë. Kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ë diocese kɔ̈k pei, ke ke cie kɔc ë diocese Malek, cït man ë diocese Bor, gat ke röt, ba kɔc muɔ̈ɔ̈th. Ke cɔɔkde, kɔc cï ŋɛɛr bɛ̈n Anyidi, ba cï bɛ̈n cuɛi kër në ŋɛɛr raan tök, gat ke röt ba kɔc muɔ̈ɔ̈th. Thiëëth alëë pïïr. Ku jɔl aa kɔc kɔ̈k diocese kɔ̈k mec ke cie jiëë raan kuɔ, ŋɛɛr raan ya bun ŋic tɔ̈ tënë. Yen wɛ̈ɛ̈rde ya, de ba lueel, en ade wɔ tɔ̈ wën kɔc kuɔn, mïth kuɔn tɔ̈ baai tënë, yïn man col acie, ca yen fursa yïn mɛnh baai tënë, jɔt rɔt bï kɔ̈k kɔ̈k bï tïŋ ku bï muɔ̈ɔ̈th. Col mɔc cie aye. So yen ke cɔk Jɔn acie, ke ŋa jïth, kɔc bï ke muɔ̈ɔ̈th ëlë. Athiëëth alëë pïïr. Taban yen, acïn kë ba bɛ lueel alë, ayï ba jam. Kë ye wɔ bɛ̈n tënë, wäär len wɔ ke naŋ baba Nathaniel guɔ jäl alɛ tɔŋ dït ku lueel ayen. Ke kɔc kɔɔr Nathaniel ke, a wäär yic ke. Ku keek aa kɔc wäär piööc ke. Thiëëth alëë pïïr. Wäär yic ca bï jäl lɔ gɔl. Ke tïŋ aya jam në luel ke yen ke yoro nɔmɔn, ku yen ke thany nɔmɔn. So kɔc ka ke kuth ke ɛn. Thiëëth alëë pïïr. So yen anyic raan yen ee bɛ̈nyden, ku jɔl a bɛ̈nyde wadhiɛ. So yen wäär ë cal ɣɔn cie lɔk, bï la lɔ̈ŋ naŋ gal, guɔ lɛ̈k luɛl yïn. Luɛl lɔɔr, ku ɛn cï bï lɔk. Lɔɔr bä la cool wek ke, lɔɔr ke cɔk rir, ka lɔɔr ke lɔ wudë, lɔɔr, ku dɔ̈ŋ. So na wäär ku luɛl yïn, yïn bï biɛc kï lɔɔr lɔ wäär cïn lɔ gɔl, ku luel wɔ bï lɔ wei. So kënë wën ka can bï lɔ bɛ̈n, të ca lɔ thïn ënë bɔ̈ manë, ënë cï riaar. Thiëëth alëë pïïr. So kënë acïn en kë ba bɛ lueel, ku acïn en abun bï bɛ jam nyin diocese, can en ka abun man, ka abun de diocese de jam man kënë. Can bï bɛ jam abï liu. So kënë, yen ke kë na de kë lë ba lueel. Yen, raan ba pär tënë, Abraham Nɔn. Kɔc bï ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc ke cï kan piööc wään. Athiɛɛn Nhialic pïïr, rin cäk acak piŋ. An cï nɔm diocese tɔ̈ ɛn thïn, këdiɛ̈ piööc, yen ka cï bɛ̈n ku yïn ɛn tënë ɣɔn, bɛ̈ɛ̈i ɛn lɔŋ cimal. Nathaniel, baba Nathaniel, acä bï thɔ̈n akutdït. Ku jɔl akutdït jɔl a yɛn assignment. Luel luɔidu, bä kuany wɔɔk në piööc, aman yen kek ya looi. Na nɔŋ ke raan cä cɔɔl, nɔŋ kanitha cä cɔɔl, nɔŋ bishop cä cɔɔl, ke an, an lɔ. An la londe ala looi. Ku la dhuk të rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn. Aman an cï nɔm diocese tɔ̈ ɛn thïn, ke an, an acie jɔt wën. An cï nɔm diocese. An rut piööc kual të lar ɛn thïn. Run 18 an cï lɔ, an cï cɔɔl kɔc ke bɔ̈k tap. Run 13 an ë tɔ̈ wën ë kɔc ke Saint Philip. Aca nɔŋ wek ke rou. Zaman tɔ̈ raan ë cɔl Michael Makol Kut, wa cï tɔ̈ tëthiin wek karou. Aman an, en ke luɔidiɛ̈ kënë. So, an ma kanitha de Nhialic cï nɔm määt ëtɛ̈ɛ̈n. Ŋɛ̈r awun Bɛ̈nydït, man yen ë Peter Jɔ̈ɔ̈k Mayɔm. Ku jɔl a wäda Nathaniel, yen ë com ë lon, kënë Majöŋ Deŋ Mathiäŋ, ku John Clen Ciɛŋkɔ̈u, ku Maluŋ Yɛn, kek aya ke dhikr Arabi adhorou, ke kɔc ke gɔl ë lon, lon yen cï cil. Nhialic de paannhial acï ke ŋɔ̈ɔ̈r, aka luɔi cï ke looi. Ee lon dïït thiek arëët, ku aŋääthku, ke bï Nhialic ke ŋoot ke cöötkë, bï ke luɔi thöl. Ŋö ye David aye lueel ku lueel, ka bï ya dhiac ke lok, të cï ke dhiɔp, ka bï ya thiak pïu ku dhiac ke ka ye ŋök. Ŋö, ke ye ŋök ke kën nɔŋ ë wëi, ke ke pïïr, ku ke ke lui, thiɛɛn Nhialic pïïr. Acïn dïït bä lɔ thïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Taban yen, go a diocese Bor. Ca wä ke lueel ke diocese, ke diocese Bor, ku diocese Pathɔc, ku diocese Malek. Kɔc cït ke kɔ̈kkë, aliu diocese kɔ̈k pei. Kɔc tɔ̈ ke ke kɛn nɔm cït ke ka wäric kuɔ. Ha? Në diocese kɔ̈k pei. Diocese kɔ̈k cït man ë North tëtï, Twic East, lɔɔr tëtï bɛ̈n. Kɔc tɔ̈ thïn ke kɔc cït ke, acie ke kɔc wäär piööc wɛ̈ɛ̈r. Aa keek ke kɔc wäär piööc keek ke, thiëëth arëë pïïr. Ku ke kɔc wäär cï ke tooc cït man ë Majök, acï be tɔ̈ aliu, thiëëth arëë pïïr. So kënë en piath can en a lɛ̈ŋ en raan yï lɛ̈k athɛɛr, ke yïn meth kathɛɛr ku ka jöt ayï jal mar, ku jɔ yïn ke dhëldu teek. So yen, raan ba jal pär tënë, raan Majöŋdït acä bɛ pär. Yen ë Jɔn ka ba pär. Bï kɔc muɔ̈ɔ̈th, ku bï këdhie tet bï mar, ku bï Nathaniel ja bɛ̈n. Raan akɔ̈l acï dïïr. Shukran. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Akɔ̈k ke Nhialic we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Kërtho du luɛŋda. Ai, ku rin cï ɛn John Clay. Kë lɛ̈k wek kë, an ë cï bɔ̈ ënë, an ë lɔ Malek, bä lɔ cuɛi këër agut man an bï dhiɛl an lɔ. Ɛn an John Clay, an ë cï bɔ̈ Bor abac, ɛn Nhialic ke cɔɔk bɔ̈ Bor, bä ja bï cuöc, ja tɔ Bor kë. Ɛn ë ke cuëny kek rin ke Nhialic. Bä man tääu ɛn tënënë, an cie cath abac, an ë cath ke an jam aye rin Nhialic. Acan ë thaar tök alëu bä lueel të nɔŋ ariɛŋ cï bɔ̈ lony, ka luɛl ayöŋ wei, yen këde rɔt dhom guöpde, yöŋ cïn anyiɛɛi, ku bï paan Bor bï töŋ guöpde. Ke yen, ee piɔ̈nde yen Nhialic yen ka tääu ɛn, ku ɛn rɔt ruöök kööldä, na kaar bä ye tääu aruu rɔt Nuɛɛr, ke Nuɛɛr ë ca, na kaar bä rɔt ruöök aruu rɔt Bɛɛr, ke Bɛɛr arëë ca, na kaar bä rɔt ruöök, alë bä rɔt ruöök thaade, ke ɛn cï ciem, Ee Nhialic ke apuɔl, të cïn riɛŋ baai kiɛn abɛ̈n. Can ke yan ë lueel, ee Nhialic ke lueel ë lɔɔr Bor bï jɔk la jäl ke yïn tɔ̈. Wa lueel ë jɔŋ bï la jäl kan tɔ̈ ëdï. Ku yen kë wa liɛr abël aliɛr. Ku lil piɔ̈u na la ye lueel ale nyou. Ke yɔŋ bï tuɔl. Ke an cï bï yɔ̈ɔ̈k aye yïn cï piööc. Go yɔ̈ɔ̈k lueel ye thou kɔɔr ka ye pïïr. Go lueel ke pïïr yen ka kaar. Go lueel ke yï lɔɔr. Acïn kë bï la yök, ku acïn kë ba la nyaai. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na bei Bor ënë, ke yen ka can gɔl athɔɔc. Na gal en athɔɔc, jak athɔɔc akënë ke bɛ̈i tënë. Na ba jam nyou, jak juɔ̈r gɔ̈k, ba kek bï cuöny ba kɛɛu. Ke luɛɛl na be yïn Nhialic, ë jak a lil piɔ̈u ke rɔt ë yïn thiääp looi, lil piɔ̈u ë jäl ë lɔ paan leŋ ajak, ë lɔ guɛl ë, ku na be yen abuk nyou cin kuɔ, ke raan de bï jɔ bɛ piäät paan Bor ënë kuandɛ̈ ë wei yiic. Yen anɔŋ raan cie piŋ, ke yïn lɔ, ë yïn lë ba lok, ë lil piɔ̈u lɔ dhuɔ̈ɔ̈dë, abuk bï cuöny ënë. Ë kënë ke yen ŋeeny, lɔ raan de ke Nhialic, atɔ̈ kenë luɔi de paan Bor ënë, gɔl ë cuɛɛi kïïr agut en amiël ku toc. Na le Nhialic nyuɔ̈th ɛn ke yan luɛɛl bï lɔ Malek, ke nyan cɔl Akuɔl ë pan thou, wën tääu ɛn ke ɛn aa cï kon Malek, ku atɔ̈ Bor, ke kɔ̈k ë raan ben, bï ku kɛckë, bï ku tɔ̈ ke Malek. Ana ye nyan ë leer, bï lɔ̈k la wei yic, ke yï kɔ̈k ë ke kääc ke tɔ̈ luaak, go riɔ̈ɔ̈c bï la biic, go luel nyan thii duön bɔ̈, duön riɔ̈ɔ̈c bär, woi kɔc, woi jam ë thoŋ, bï ku thiëc ke, ku kanitha atɔ̈ ënɔ, atɔ̈ pan Nyanlaŋ. Ayen ke ke yï wɔ ben ku paan Malek acïn raan ben kanitha looi thïn. Na lɔ Kuɔl pan thou ke luel alë, ee kanitha Bor, ee lieu paan nhial, ee lieu paan nhial, ake lieu thok, ku na cï raan döŋ ciëën, ë ka bï thiëëk, ku na thiëëk ye, ka cïn raan de bï bɛ la. Ku yöök Akuɔl pan thou, na lë, ku bɔ̈ kɔc, ke we bäkë. We bäkë man, bäkë, ku lɛ̈k keek. Na ɣɔn Akuɔl pan thou ke nyan dhuec, go riɔ̈ɔ̈c, acï le yär ë Majuc, cï le yär Deŋ Majuc, cï le yen. Go la ku tɛɛc ala ku thiände yic. Go ben ku mer yen ke bï miöl Bor. Ler ku mer ku luel ke cïn muɔny Malek ënë, ke cïn muɔny abïn miöl. Ku kɔc abï miöl. Go adhiëi, ku luel Jɔn Kelei atɔ̈ tï, abï dhiëi athɔ̈ɔ̈c. Dï ye an de an tɔ̈ manyde. Le abëi luel ke cï rɔt looi ke Malek. Yïn Jɔn, wa luel ka piɛth. Anyaŋ maar acï cä thɔn. Ku luel yen Anyaŋ bäkë wën ë diäär. Buk lɔ në kuil thar. Buk lɔ në kuil thar. Acan buk Nhialic la thiëc, ë cï Macuɔɔr lueel, yen ade ka bï tuɔl ë këde miäk mïthken, yen bä lɔku. Na lɔku dï, ke yen ka cï kɔc bï la miöl, alɔ kënë miöl Kolnyaŋ, ku lɔ kënë miöl, yen miöl athööc, athiɛɛi Nhialic pïïr. Në kë tɔ̈ akɔ̈l, ee në ku kër ajuiir, ee cï Nhialic acï wɔ yen aliir, ber can ka juëc lueel. Yen ëmanë, ɣɛn an cie cath abac, an ë cath kan jam ë Nhialic. Na ye thanë, ke wäär, ë ka ye lueel ku lueel lɔ̈ŋ ë nyaai ë kër corona, lɔ̈ŋ ë nyaai ë kër corona, acïn raan ber corona cieŋ në yethok, acïn raan ber mɛnh Nhialic thiëëc në yecin. Ke Nhialic de Yecu ë jam ëlë, awädɛn tɔ̈ nhial acï ber ya lueel kanitha de. Alueel gäm ë dutuuc acï ber ya lueel kanitha de. Wä lueel akïn ku bï rɔt lëu dï, aŋuan bä lɔ dhiɔɔn, laar dhiɔɔn ë kulɔn, laar dhiɔɔn alɔŋ, aye wäär ke nïn kë, ë ka cï bɛ dhuɔ̈k thïn, ye kë cït kënë, wä oo, ke an bï rɔt bɛ jɔt kɔm bï lɔ Malek, acan Malek, yen ka an bï gɔc thïn, ku yen ke kan an gɔc ë kulɔn, aba jäl aba ɣet nyara, ë kaam ë jam, kënë Malɔu, ku tɔ̈u ku jam. Yen a we mïth ke Nhialic, an ee cï bɔ̈ tënë, an ee kɔɔr bä lɔ. Nhialic ee jam lëu, wäär ë cä le yï Kuɔl Manyaŋ kën Makuën Luɛɛl, ku Deŋ aa, ku Biöör Ajäŋ Duööt. Aluɛɛl Nhialic ee jam lëu, oo, ye wek ke cɔɔl dhiɔn cä yïk, ku cä duön kuöl ayuu. Atɔ̈ ɣön piɛthkuɔn acakë la yök. Apiɛth, na ca ɣön piɛthkuɔn ke la cä la yök, ee we täkë, të cï we bɔ̈ tëde agur man. Acan agur man, yen ke wëër ë waar, yen ka yï wɔ lɔ ruöön, cï man ë Kërthimith. Ke paan Bor, ee rëër ku rëër ë bɛ̈iken, ku jɔl ke ya lueel yïn lë, aka nɔŋ ke yɔŋ wɔɔk, aka nɔŋ ke yɔŋ wɔɔk. Ku agur man ee rɔt jal nhial, ku Nhialic ee jam lë në guɔ̈pde, ku lueel na ë kaar ke yen, ke we yakë lɔ bä agur man bä la nyaai, ë jakä aa kääc ë walöm tëthiɔ̈ɔ̈në, akën jäl, ke ka kɔɔr week, na ye bɔ̈ ruöön, ke we lɔ, ke we lɔ pɛɛi rou ke pɛɛi nïn bï them, ke we lɔ karɛckuɔn, ala ke puɔ̈l, ku lakë dhuk në bɛ̈ikuɔn, agut tueec, aya ke yöök wäär kën Macɔl Ajak thou, ya lakë cuɛi dɔ̈ɔ̈r. Acan Nhialic ee we kony, yen ke bï cuɛi dɔ̈ɔ̈r bei, yen ke bï Ariŋga bei. Cou Ariŋga, cou yen ënë, Nhialic ee we piŋ, na ye bɛ̈ɛ̈r, ye bɛ̈ɛ̈r yen bï ben, ku cäk lɔ na agur man, ke bɛ̈ɛ̈r acï ben dhuur, acï ben bɛ bɛ̈n Bor. Ku Bor acï ben bɛ lɔ bɛ̈ɛ̈i, ku Nuɛɛr acï ben bɛ lɔ bɛ̈ɛ̈i kɔ̈kic. Nhialic alëu bï jam, ku lueel ëlä, yïn ŋa rëër paandu, ku yïn cï ben lɔ paan raan dɛ̈, ee ɣɛn ë ka door. Cï abï door bɛ̈ɛ̈r, aye Nhialic aye lueel aya. Pa week, ënë cïn Nathaniel cïn jam, anë cï kɔɔr ba bɛ jam. Anë kɔɔr ba lɔ kan jam, ana ca tëëk ë Malek nhial. Ke kën ca tëëk ë Malek, ku lë, ë ca kɔn lueel, ku lɔ nɔŋ Aliŋ Aliɛɛr, ku lɔ kan ɛn tëëk ënë aba ɣet jam. Yen, kë ya lueel, ee kë ye Nhialic lueel. Ku na nɔŋ kë ye Nhialic apuɔl, ke cï anyiɛɛi, ke yen ka yan rɛc jɔr ku ba lɛ lɛ̈k kɔc. Ku thɛɛc cïn maath, an cï mïthkï, an cï mïth cï tïŋ, ku mïthkï mïth cï acakë tïŋ, yöŋ raan ë kë tiɛɛl ë piny nɔm. Ë ka lëu ba jäl, an cie riɔu, ye ŋa riɔp pa? Acïn raan riɔp pa, an cï mɛɛc de ca wan në Khartoum, ke an luui kan ye raan, ye wut yï. Na de ke yöŋ ba bï kɔn ŋɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ ɛn, të cïn Nhialic. Ka yen, wek, we cakë muɔ̈ɔ̈th, ku an, bï aya lɔ̈k ë këdiɛ̈n. Na piɛŋ ë yen, ka cïn të ba bɛ deer man ëdï, ba bɛ lɔ dhiɔɔn manu, ye pɛɛi rou kënu, acan ayuk looi cï Kërthimith, ee lë pɛn rou bï bɛ̈n tï, ee lë pɛn 5, pɛn 5, yen ka yï wala kör kɔ̈th, agriculture, yï wala lɔ̈ŋ kërë ɣɔ̈kkuɔ, ayï wala lɔ̈ŋ kërë mïthkuɔ, ayï wala lɔ̈ŋ kërë rɛɛukuɔ, ee pɛɛi 5, ke pɛɛi nïn 5, pɛn rou, ke pɛɛi nïn dhetem, yen ke kër yen agur man cuöc, pa yen ke kë kaar ba bï lɛ̈k wek ë Malek. Na ye man can guɔ lɛ̈k wek, ke ka ca lɛ̈k wek, bï Nhialic we cɔl tɔ̈ ba run tï dëër, na miäk ke we be tɛ̈c, ka ba ŋic yök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Shukran. Yïn ca lec John, wël ca ke lueel. Nhialic acuk leec, acan yen acïn kë ba bɛ ke dhiëëth. Acan yen raan, yen ye chairman de Amare, yen ë Nathaniel. Ku na ŋa ɛn nɛ̈ŋ raan të tɔ̈ tënë, ke cïn wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ë dhiëëth yï raan. Acan raan muk thul bï këde la guur atɔ̈ de. So ka cïn kë ye raan bɛ lueel. So këdiɛ̈ ba lueel ŋadï bär, ŋadï bär. Can kɔ̈k aye wɔk tɔ̈ aköl ku wɛ̈ɛ̈r. Na nɛ̈ŋ ba bɛ lɔ̈k lɛ̈k ke, ba bɛ lɛ̈k ke miäk. So agut en cie tënë, ke baba Nathaniel kadhë ca ke piŋ. Lɔ̈ŋ lɔ̈ŋ kɔc baai tënë, ka ken kɔɔr keek, acï ke lueel kanitha nɔm, ku ka ca kek piŋ. Abï jäl a ba lɔ̈ŋ keek, ku jɔl a wɛ̈ɛ̈r de wëi piɔ̈u cï döŋ, keek ka cï ka jal tɔ̈ mathiɔ̈në. Ku na cï Nathaniel cï thök alë, cïn thök lɔ̈ŋ, ke yen ka bï jäl a ku jɔl nyuc piny tën, ku jäl kɔc ke ŋö bɛ̈n, kɔc ke miɔ̈i, can a luel anɛŋ miɔ̈i wën. Can aye miɔ̈i bɔ̈ man ke zama tɔ̈, ke zama tɔ̈ ke ke lɔ̈ŋ aliu, ku ke wɛ̈ɛ̈r adë ke lueel tɛ̈n acï tɔ̈. So yen, Bishop Nathaniel ka ba cɔɔl, bï bɛ̈n, bï naŋ këden bï dhiɛɛt, ku bï lɔ̈ŋ në kek ka nuɛɛn wën kɛn. Amen. Nyuɔ̈th ke piny. An lec Nhialic arëët, ku mat në ëköölë, ajuëc ca looi wek kɔc ke Kolnyaŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kööl wäär cï kɔc jäl, kɔc aa ke cï lɔ biic, kënë acï gɔ̈ɔ̈r yïn ke refugees ë Kenya ku në Uganda. Lakin ɣɛn, ɣɛn cï lɔ biic tëtï, ku ɣɛn kën gɔ̈ɔ̈r yïn, ɣɛn refugees. Ɣɛn ë cath tɛ̈n ciɛɛr, ba nyuc jɔn kɔc, ba la nyuc akur, ba la nyuc bɛ̈ny kɔ̈k ke cï ke cäi në Makɔn, yï ŋö, ka ku kuc la röt ke, agut tën ɣɔn ye ku thiëëk tɛ̈n, ku Bor bil, agut tën Awil, thiëëc Nhialic pïïr, ɣɛn cath, yen ke can bɛ̈n tɛ̈n Malekeni, ɣɛn bɔ̈ cök wën ë jiɛɛm. Lɔ̈ŋ ë kanitha kënë, ë kënë guɔ looi. Ba lɔ̈ŋ ë tënë ku luɔi cɔl yïn, alec Nhialic arëët, Nhialic anɔŋ ajuëëcde baai ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ajuëëcde yen ke bï tɔ̈ bï cïm tënë bï cïm duɔ̈n. Ɣɛn ë piëëc tɛ̈n Malek tɛ̈n, ama ë dït tɛ̈n Kolnyaŋ, ama ë cɔl Gɔ̈k Thamabol. Nyan kënë ya Liverpool, thiëëc Nhialic pïïr. Ku jɔl ama jɔl thiak Dɛɛr, ke kɔn yï Macɔɔr looi tënë ye lɔ̈ŋ tënë, ë ya liɛɛr ë ye löŋ ku cɔɔl, ku bï jäl de ke cäi tök. Ku jɔl lɛ̈k en, ë ya liɛɛr ë ye ŋou, ku ŋou Macuɔɔr këde. Na le cäi tök, ke lueel Macuɔɔr, ë lueel Macuɔɔr abï bɛ piŋ ëkööldɛ, thiëëc Nhialic pïïr. Cäi tök, thiëëc Nhialic pïïr. Lakin Macuɔɔr lɔ̈ŋde nɔnë, yen ke cɔk kääc ënë wenhïïm. Nhialic anɔŋ ajuëëcde lɛ̈k week. Paan cɔl Itharel, anɔŋ acie dït cɔl Ithaya nebi, atɔ̈ buk ëtɛ̈ɛ̈n. Ithaya nebi acï jam paan cɔl kɔc tɔ̈ cït kɔ̈u tënë, aake cï ke lueel, ku ka week. Kënë rɔt dhiɛl Bor tënë, ye wär Ithaya nebi cï rɔt dhiɛl. Lan ɣɔn yen bï Garaŋ Mabiöör bï Bor ram tɔŋ, yen ka cie këriëëc ëbɛ̈n cï rɔt looi, cï rɔt juiir, cï rɔt juiir, ka cie wär Nhialic cï bɛ̈n. Ku bä jɔŋdït Nhialic kɔc cïï, thiëëc Nhialic pïïr. Ca lueel lɛ̈k wek kënë, ɣɛn ke kɔŋ la gär, ba wär Nhialic akueen jɔŋdït Nhialic, jël bï cïk jɔl lɔ, bï cïm duɔ̈n kënë, acï Nhialic juiir. Acï juiir, na ɣɔn bɔ̈ jɔŋdït Nhialic bï paan Bor tënë, kë ca jiël, ca jiël, ba kuɔc ke kë jiël ke, ajäl ka cï tɔ̈u manë, thiëëc Nhialic pïïr. Lakin yen wek Nhialic aye lɔ. Ku yen, we ba cɔɔl alë we kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n lui baai tɛ̈ɛ̈n, ba kɔc tënë ku lɔ̈ŋ. Kë cɔl kë yï Nhialic looi kë lɛ̈k week, aba kuɛth, Nhialic cɔk we kueth. Acɔk we kueth, acɔk ɣɔ̈k kuɔn dït, acɔk thök kuɔn dït, acɔk jïth kuɔn dït, acɔk we ciem dhiëth këya, thiëëc Nhialic pïïr. Na ca kuɛth kë yïn kɔn, ke ca kuɔn yac. Lakin akɔn Nhialic we piny thar, acɔk we nɛn tɔ̈ ke, bï ŋɛk kɔ̈u wek ŋɛk. ke Nhialic pïïr. Yen ke kuckë, kuckë Nhialic pïïr looi. Tɔ̈ wë yiic tɛ̈n, abuk cɔɔl, ku abï këriëëc ëbɛ̈n looi, wok aa cï bï bɛ thou, wok abï cuk. Wok abï nɔŋ cak, rap abï luɔɔk, tim abï luɔɔk, lur, kë cɔl lur ë tɔ̈ tɛ̈n. Abï luɔɔk, raan abï cam, nya abï cuai, tik abï cuai, ku bï jäl kuɔth. Riɛk ye Nhialic looi. Acie la ben Nhialic looi ben të weyiic rin looi weyiic tënë. Wek kɔc thiëëc, na pïïr we thaar, we në cɔk ke bädä. Ke Nhialic pïïr. Na kɔc thiëëc wek, we kuec ke bädä, ke ya cam ciëër cök. Ke Nhialic pïïr. Riɛk ye Nhialic looi. Ben riɛk kaar ba looi. Wɔ bï Nhialic cɔɔl, Nhialic abï bɛ̈n, ke ɣɔ̈k kuɔ thou tïtï abï dhuk, ku dɔɔr abï bɛ̈n. Dɔɔr abï bɛ̈n, bɛ̈ɛ̈r acï bɛ cam, bɛ̈ɛ̈r abï kɔc. Wek, wek bï pɛ̈i, wek bï nhiaar, wek bï nhiaar, wek cï röt bɛ tïŋ, yen Nhialic pïïr. Nhialic abï dɔɔr, bï ke bɛ̈i kɔc. Acï mɛc cï Nhialic cɔɔk. Lakin akɔɔr buk kɔɔr. Nhialic acï thaade cï looi thaade cï ben bɛ̈n nɔŋ wɔɔk. Ke ben nɔŋ wɔɔk manë. Acï lueel Yithaya nebi ye lueel, lek ke ben wek kɔ̈kkë. Lek cïn miak, lek ke ben kën ayäŋ. Ku kuɔth kë tuŋden ku yuk madhik akɛn Nhialic en bï ben piny. Ee ben piny ke tɔ̈u në wɔɔk man cɔɔl. Atɔ̈ kën wɔɔk. Atɔ̈ kën wɔɔk, lan töŋ ɣɔc bɛ̈n Bor, ke bï Nhialic. Bï raan ëbɛ̈n bï miɔ̈c. Ku diɛt cak ke cuac ke gɔ̈ɔ̈r, ake kɛ̈tken bï kɔc cï lëŋ yiic. Raan bɛ̈n ku luel cɔk ke kɛ̈tken, ku luel kɔc ku arëk abän yiic, ku cïn kë looi ë bï riääk. Wɔ ke cï kɛ̈tke, ku jɔl duöör jɔl jɔl. Yen ke nɔŋ dïn ë jam ë pacë, ë bɔ̈ baai ënë jɔl rɔt tïŋ, mïth ke tɔ̈, ye cɔl këde ke tɔ̈ lueel. Ë pɔc thïn, ake piööc ke tɛ̈ɛ̈n. Bäckë rem tɔŋ kuɔny bï yak pac ku lakë. Pac duɔ̈n ke kënë. Lɔ̈ŋ duɔ̈n ke kënë. Ke cï we bɛ̈n ɛn. We cï puɔ̈c, ku we lak. Ke Nhialic. Nhialic cï lɔ cï. Yen we ca leec arëët. We ca leec. Kë ba looi man thiɔ̈k. Yïn ka ke gɔ̈ɔ̈r tënë. Wek kɔc ëdhiɛ, kɔc bäny, ku jɔl aa youth ku diäär, bäkë, wa kɔc tënë. Në yemɛn, ke kɔɔr bï kɔn bɛ̈n aa bäny. Can yɛn piny ada kɔc. Bï bɛ̈n bï ke nhiɔl tuenë, ka kɔɔr bï bɛ jal cɔɔl. Okay, kɔɔr bï bɛ bɛ̈n në bäny kɔ̈th ënë, aye diäär thii kɔɔr mïth ke nhiac, kɔɔr mïth kɔɔr bɛ̈n, kɔn ë kɔɔr mïth kedhie, diäär nhiac kɔɔr mïth kedhie, kënë röör ken abɔ̈, ba run ma ye bäny kɔ̈th ënë, bäk waya. Ai, Deŋ Amol, yïn rɔt maar në ke kɔc ke yiic, anuaandu, abï nhial jal tun ë bɛ̈ny nɔm, ku Nhialic yen ka be kadun yen ë nuan yïn, yen ka nyic yen, Deŋ Amol Baria, kɔc kɔɔr mïth bäkë. Ai, tuɔk wä nhial, tuɔk wä nhial, tuɔk wä nhial, tuɔk wä nhial, tuɔk wä nhial. Yïn ë raan nɔŋ anuaan wäär cï agät paandiɛ paan ŋadï, tuk nhial ëtɛ̈ɛ̈n, atiëp ë cï tun tɔny thïnë. Anuaan paandu abënë lɔ̈ŋ. Jɔlku wä nhial tu tɛ̈ɛ̈n piny ë kuur. Jɔlku wä nhial tu adhiɛ. Athiɛɛi Nhialic pïïr, alakë diu ku piɛŋ ɣɛn apiɛth. Lakë diu, wek kɔc tɔ̈ kɔ̈u, lakë diu kacke. Yïn, yïn raan Yöŋ man mïth, yöŋ. Aye Nhialic. Nyaai kërë. Ajak ke piny nɔm atɔ̈, ku raan ye tiaam ë raan bï rɔt wël wën ë nhial ëbɛ̈n, löŋ ke ya löŋ, löŋ luɔi cï bɛ̈ny yen. Ajak ke piny nɔm atɔ̈, raan nɔm wël. Yak lɔn kë raan bï ya bɛ̈n ë yic. Jɛn ɛn bï, lakë diu, yïn jal cïn nhial, cïn cucdu. Ka yï piɔ̈u yen, cïn cucdu. Ka yï piɔ̈u. Aiwa, wɔ bï lɔ̈ŋ, lakë diu. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr. Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Aya lɛɛc ke gäm yïn. Në ye köölë cï wɔ bɛ̈n ënë. Yen Nhialic Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, awundu, awutku. Ë community du ëbɛ̈n. Pan Kolnyaŋ. Në pïïrdu cï bɛ̈n, akan kën yï cin ë ye köölë, agut kɔc cï lɔ agut en kïc, bï Nhialic pïïr, ba paan Bor ba piŋ ëbɛ̈n, ba door ëbɛ̈n, ba yen riɛɛr, yen riɛɛr paannhial në ye köölë, bï jɔŋdït ajik bï bɛ̈n ë kɔc cïï, ba baai thieei, ba rɛpken thieei, ba ɣökken thieei, ba piɔm tiɔmden thieei, bɛ̈n Nhialic ba ke thieei, në riɛɛr nhial ku cɔk ë dem, nyai biic ëbɛ̈n në ye köölë. Wɔ cï lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n në Malek, duɔ̈n yen bï wɛ̈tdu thïn, Nhialic kɔc piɔ̈u, thieei kek kɔc ke kedhie, thieei kek në riɛɛrdun nhial, thieei kek në jɔŋdïtdun në riëëu, ku tɔ̈ kenë keek në ye köölë. Ku thieei bicip Nhialic, yïn ke bïï bicip, ba ke piɔ̈ɔ̈c, Nhialic kɔc piɔ̈u, Nhialic pïïr, Nhialic cï Yecu Kërtho jɔt thok yic, ee yïn ëtök, yïn ke riɛɛrden, ku yïn ke konyden, ku yïn cuk leec, kän athiëcku, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thieei kedhie, ku den kɔc cï ke gɔ̈ɔ̈r tënë kedhie, Nhialic kɔc piɔ̈u, ee yïn ëtök, yïn ke riɛɛr, ku yïn ke nuɔm de këriëëc ëbɛ̈n, ku yïn cuk leec, kän athiëcku rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɛ̈tku nhïïm. Alak diu, wɔ laŋ wëu raan biic, jɔl a raan kënë kuc ke. Lɛ̈ŋku lak diu, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ke yïn ke kɔc ku muk piny nɔm. Ka yï piɔ̈u në awun cï cɔɔr Bɛ̈nydït jɔl a mïthke. Kän ke yï cin yï Nhialic, ba ke cä piɛl guur, ka yï tuk piɔ̈u, ba ke gël në riɛɛr jɔŋdït lajik. Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, ke thoŋ yï Nhialic, këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ cït wïc yïn awä, pïïrda tɔ̈ yï cin, piny nɔm ëbɛ̈n tɔ̈ cït wïc, yïn ca leec Nhialic, päl kärɛckuɔ, ku cɔl awun cɔl piɛl kën ke wïc. Thieei kek Nhialic, yen ke riɛɛrdu, kän athiëcku, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Këdhie kë ca rëër ke kë cɔl gäm, yen ke lɛ̈k wek. Ca yöök raan ë baai puɔl, ku ber bɛ thiik, ku ber bɛ thiik, ku ber bɛ thiik, ye ya raan kääc apiɛth ye la cök baai. Ɣɛn ë piööc baai tënë raan cɔl Acïbol Cɔɔr, yen le lɛ̈k week. Lakin ɣɛn cï bɛ̈n tënë ɣɛn ë piööc baai tënë ya, ɣɛn kï rɔt waar. Kë lɛ̈k week, Nhialic ë tök, cïn Nhialic kuɔ̈c yic, cie Nhialic keek. Ee bï raan bï naŋ masulia yen, ka yen kë yic kur, yï ŋɛk lɔ ku kɔɔr në kanitha de. Ku kɔc ë lɔ ë cök aa thöŋ aya. Wɛ̈t Nhialic aye muk, cie Nhialic pïïr. Acï Nhialic ë le Yithriɛl ɣɔn, luel ke cï yiɛ̈n week ku duɔ̈kkë ɣɛc wei. Lakin ɣɛc wei de wɛ̈t Nhialic ë ba këde wan ku lɔ de dɔm, lɔ de dɔm, yen ke wɛi ɣɔɔc wei. Ku raan yïn ya cie tɔ̈ gämic, gäm cie kɔ̈ɔ̈c ënɔŋ en. Kë lɔ ba lɛ̈k week, kë cie këc arëët, Nhialic ë bɛ̈n paan ë Thudan. Kuc we yen, ka bɛ̈n ke töŋ ba bï lɛ̈k we ba piɛŋ apiɛth. Päl ke Nhialic kuɔ̈nkë. Nhialic Yecu Kërtho we cï bɛ̈n piny de Thudan kenë wun. Abɛ̈n paan Thudan, cï kë cï lueel acï lɛ̈k nïït wïc. Ku yen ke tuŋ kuany cök, cie Nhialic pïïr. Kë cɔl raan ë gäm, yen ke ye Nhialic gam thok. Na ye raan cïn gäm, de kënë dɔm, ku de kënë dɔm, ku de kënë dɔm, ka cie raan ë Nhialic kuany cök kënë. Alɛ wek bä piŋ ë cök. Nhialic cï bɛ̈n paan Thudan akaar ke bä dɔm apiɛth. Ë bɛ̈n paan Thudan acï lar ë jäl, ë jäl ëmën, ku jɔk ke jäl. Yöŋ akaar ke, cie Nhialic pïïr. Raan de kaar ke, de jɔk ke kaar ke bï la dhuk, ke ye raan rëp kaar ke bï la dhuk nɔm week. Kɔɔr bä piɔ̈ɔ̈th tääu piny apiɛth, cie Nhialic pïïr. Bä Nhialic gam, bä kuany cök. Ɛn ë lɛ̈k week, arït ë cï tök. Nhialic arït tök, dhël arït tök. Nhialic cï baat, ka cï bel athok. Akɔɔr bä muɔɔk piɛth. Nhialic ë wei. Anɔŋ diɛɛr cï bɛ̈n manë. Aluel Nhialic ë wei. Raan Nhialic door ë door ë wei ku ye. Cï mec kën yïn ëtök, ku thiɔ̈k kën yïn man thiɔ̈k tɔ̈ tënë. Yen ke kë tɔ̈ Nhialic ë thiɔ̈k kën yïn ëtök kën week. An ë dhïc Bor tɛ̈n, ku an ë dït Bor tɛ̈n. Ku an nyic kɔc kuɔ anyiɛc keek, yen ke töŋ tɔ̈. Ku an cï la cieŋ aɣeer. Paan kën ɛn tëëk thïn ɛn cïn baai, baai ëbɛ̈n ca tëëk thok. Ku cie man thiɔ̈k, ɛn ë yuöök baai tɛ̈n, paan Bor tɛ̈n. Kɔc mec ka cie kɔc thiɔ̈k. Ku raan nɔŋ gäm, cie Nhialic pïïr. Raan nɔŋ gäm, aye wɔ lɔ̈ŋ ë teleponi. Abï Nhialic abï lɔ̈ŋ de piny. Abï jam lueel këdiɛ̈n wäär thiëc nɔŋ yïn ë ca yök. Ku bɛ̈nydiɛ̈n wäär ë dɛɛm. Wɔ lɔ̈ŋ ë teleponi, ke gäm. Week, pälkë röt piny apiɛth. Baai ëbɛ̈n wei cin, Nhialic cï tɔ̈ wecin. Kë tueŋ bä röt nyic, bä röt nhiaar. raan rɔt nhiaar, paan cɔl Kolnyaŋ thɛmkë arëët. Thɛmkë arëët. Baai ëbɛ̈n abï gɔl, bï lɔ wek kɔ̈th. Thɛmkë arëët, ba wudut nyin tënë, abï tënë, bï piaau. Can lɔ kulɔn, në cï lɔ cï jam wän keek. Tim jam ɛn ë thar, thiëëc Nhialic pïïr. Ca lueel wo bï mat wo pɛ̈i, cïn raan wo maat. Awär ke lɔ bï mat ke pɛ̈i. Le tääu ŋɛk piɔ̈u, ku tääu ŋɛk piɔ̈u, ku lueel, kënë ë yic, kënë ë yic, lekë bɔ̈k mɛ̈rkë cök, ye ŋa cï ŋɛk mɛ̈rkë? Ee këthiek ke cï bï kɔc kueer. Ku wek alɛ̈k wek mɔ̈k thïn kën apiɛth, juak nyin. Juak nyin arëët. Mɔ̈k apiɛth, dhuɔ̈k piny. An cï lɔ, an cï tɔ̈u ɣɔn ke, an cï lɔ cam ɣɔn keek, ke cɔl ŋadï jam. Ba nïn tïtï, ba lɔ̈ŋ wɔ ke. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen tën, yen ke riɛɛr paan Junub. Yen ke riɛɛr paan Junub tën. Lɔ̈ŋ ke Nhialic, acïn de thoŋ kenë Nhialic, acie ŋëm, lakin ariëk tök. Aca thiëc, kul tök guɔ warɛgɛ jäl akuany, ke bɔ̈ bei, jɔ lueel jäl kɔɔr jäl yöök. Go lueel, na ye raan ye tɔ̈ në Nhialic yic, ke ke cï cak jör ka thɛɛr aja. Raan ayï bɛ cak. Raan ayï bɛ cak ë jɔŋdït lajik. Na ɣɔn jɔl dït jɔl bɛ̈n ë Jiëŋic, ee ca lueel ɣɛn Jiëŋ, ku le ɣɔ̈ɔ̈c Arabia, ke ba jäl gam, na rëk ka Nhialic gam. Ben ke kut ban aniɔl, ban acök kuöt, lath kërɛɛc yöök lueel adïn të ba, ka kuɛ̈t ë kut. Na lueel thaba, ka kuɛ̈t ë kut. Adïn të ba, ka kai. Aluɛl na la Jiëŋ Arabia riɔ̈ɔ̈c ɣɔc kan bɛ̈n lo, adïn të ba kuöt looi. Ba jäl lueel ka gam. Ɛn ke gɔl kɔc acie piööc, ke kɔc ka cïn raan piööc ka bun ke, cïn raan ye riɔu mɛɛr mapi. Cïn mɛɛr lëu Jiëŋ. Go rɔt gam, ba luui, gam ku rac cin, ba wëu yöök, jäl lɔ thukulic, jäl apiööc. Ɣɔn ë lɔ thukul Pentecostal, thukul jɔŋdït lajik, Holy Spirit ba kueen, ba kueen, ba lɔ̈ŋ, ba lɔ̈ŋ bï jɔŋdït bɛ̈n aguɔ̈u. Na ɣɔn cä jäl thök, thukul ɣɛn jäl bɛ̈n, ë bɛ̈n Sudan. Bï kɔc kaar, luel ka bï kanitha riɔ̈ɔ̈k ku wël. Ku ke kënë ke kaar ba nyic kë tɔ̈ kën kɔc. Ke ye kɔc pɛɛr bï luel kënë ke Nhialic, kënë ke Nhialic, kënë ke Nhialic. Cïn Nhialic lɛ̈k ka. Na ye raan ye tɔ̈ në Yecu Kërtho, ke cï cak jöt. Na ɣɔn jɔl jɔŋdït lajik bɛ̈n ë Jiëŋic, jɔ luel, ba ye looi kedï yïn Kërtho, ba ye looi kedï Emanuel, ba ye looi kedï cɔk kɛn ye bɔ̈ në piɔ̈n tök, ba ye ya gam ku ya yï tak. Duɔ̈n ɛn ca dhuk ciëën, duɔ̈n ɛn ca dhuk ciëën, yïn Nhialic, ku bɛ la dhuk tak. Barawa, Të cïn acɔl ba ya kuany cök, ye acɔl yïn ë bɛ̈n, raan rɛ̈ɛ̈r ke ya tïŋ. Të cïn acɔl ba ya Nhialic wɔ bɛ̈ɛ̈r thïn. Nhialic wɔ bɛ̈ɛ̈r thïn. Thiëëc Nhialic pïïr. An cï bï jäl jam, Jiëŋ ë dït, Jiëŋ ë Nhialic jäl gam, jäl acök kony. Acän arabia de ɣɔɔc, cän nɔŋ arabia, Mathiëŋ. Ɣɔn cï Nhialic ë cɔɔl, ë ca lueel yïn Nhialic, amï la wutic wun Jiëŋ, ba nhial abɛ̈i, ba la thiaak wutic, yen ka bä bï piŋ. Na la bɛ̈i cï ciŋ alë ba yööc Magawel, ba bï ciëk. Acie bï cɔi cï piɔ̈u ke Nhialic de nyuëëth. Aba yen Magawel, ke ba kuany cök. Ku la gɔl wutic, yen, na miäk, go lɔ̈ŋ, go nyuɔ̈th dhël. An cï tik tiŋ de la bɛ̈i wutic. Ë man thiɔ̈k, bɛ̈i ku yen ala Magawel, ku lɔ̈ŋ puur. Man ë nyuc kapäät. Jɔt mïth cië, anɔŋ mïth cië, go cië ke ŋuan ëmën. Akënë ë diktor man thiɔ̈k, go ke ruac diktor. Lakin, go jäl a luui, jäl Nhialic, jäl gɔl arëët, ë man thiɔ̈k, yen tiŋdiɛ̈n nɔm arabia. Yen tiŋdiɛ̈n nɔm alan piɛth cï jäl yök. Na wën, ë de kën yök. Go jäl gam, jäl wut la piööc, jäl kɔc la piööc wutic, jäl a gɔl. Jäl wäär jɔl jɔŋdït Nhialic jɔl bɛ̈n. Alec Nhialic arëët ë cimduön, ë cït nɔŋ kë nyic, yen ke tɔ̈ yen tënë. Ke yen Nhialic ë bɛ̈i tɛ̈ɛ̈n, anɔŋ kë cï Nhialic tïŋ, wek kɔc ril tör, wek ril tör. Ku Nhialic ë nhiaar aril tör. Man ë Nhialic camkë, bï nyin ë lëk piɔ̈u wäär bï lɔ piny. Nyin ë Deŋ Panuɛɛt wäär bï lɔ piny. Kë wäär tɔ̈ du nyin tëde. Jak wäär acï cou, bï nyaai, ke bï tɔ̈ nyin yic. Wek bï riɛɛr arëët. Ku Nhialic acie la ɣɔɔc. Aye löm, aye löm, aye yök, aye yök tɛ̈ɛ̈n. Aye yök kɔc ke gam, raan ë gam. So yɛn ë lɛ̈k week, wët ë thii, nɔŋ nïn ë kɔ̈k ke wɛ̈ɛ̈t tɛ̈ɛ̈n nïn ke kɔc ke, ë group ë raan ë thiɛth, ë looi ke thiɛth, but nɔŋ kɔc ku bä tääu ë cök. An cï kɔɔr kɔc cäk a tääu ë cök na. Kɔc tɔ̈ man yï Jɔn këlë yï Majöŋ, aa kɔc ke cï Nhialic ke cɔɔl. Acï ke cɔɔl, ku lɔ döŋ ke piny, ka cï ke kanitha riɛɛr, ku cïn ë pol. Ëna cï lar ë bɛ jäl man, jäl lar ë bɛ liu, ku liu nyin man thiɔ̈k, ba cïïr man aa lɔɔr ë liu tɔ̈ thïn. Ke loi rɔt Thudan tën, cï Nhialic cï miööc miööc. Yen ka kɛ̈r ë ja, ë jɔl ja kaar, lakin we cï döŋ, we kɔc kɔ̈k riɛt. Tak gam duɔ̈r riɛt, lɔ̈ŋ bä piɛth. Na bï raan cï tïŋ ke Nhialic den, ke kɔŋ caar kɔŋ woi Nhialic den. Anɔŋ kɔc cä ke yï wäär yï Juba yï tïŋ. Aluel yek ŋadï, yek kɔc yen, ja kɔc yen ba, bï cɔ bɛ̈ɛ̈i baai. Ku ka tök, ŋadï cï run tï. Tök wun cï run tï. Ku kï cï rɔt luɔi amara. Ka lueel ba jɔŋdït lɛ löm bï yen man. Jɔl a yöŋ. Thiëëc Nhialic bï. Yïn cï raan cï bɛ thiin, ye man yen cieŋ ɣön ku ya yen jɔŋdït. Ba lɛ jël mar, ba lɛ jël looi amara. Cï kɔŋ thiëc, ka lëm raan bï guöp ku löŋ, ba jɔŋ bï jäl ariir. Thiëëc Nhialic bï. So kë lɛ week, wek rem thii, Nhialic yïn rɔm bï. Ba kuany ku. Ba Nhialic ba kuany ku. Yïn rɔm bï. Nhialic nɔŋ kɔc gam. Akur kɔc ke gam. Thiëëc Nhialic bï. An cï lɔ, cï tɔ̈ wën kɔc Uganda, an cï tɔ̈ wën ke Congo, an cï tɔ̈ wën ke Kenya, an cï tɔ̈ wën America, an cï ke US. Kɔc kɔ̈k Australia ku ŋa, kɔc cï yök, de kën acï raan de ba lueel, looi kën, ba wel. Ba wel kan, ɛn, ba wel, wel de, ma wel. Yen ke le wo wërëm thii. Nhialic ka ye muɔp piɛth. Nhialic ë tɔ̈ ril, nyic kɔc. Ke kë kaar ba lɛ̈k wek. Wek lɛc ke ril, luɔi ca looi thaa wäär tɔŋ. Wek cï ɛn cä ril. Ke can en luel kööl wäär, nɔŋ röt thii, ke kɔc ku ke yïn Maluŋ, ɣɛn tɔ̈ tënë Maluŋ. Yï Thomas, ŋadï, yï Majöŋ, Madeŋ Mathiäŋ. Nɔŋ kɔc kɔ̈k ke cï bɛ̈n wäär, luel ka kɔ̈k ka buk ke ba ke cuɔp wei, kuɔth luel kedhie. Luel yïn bï jäl. Kɔ̈k ka bï jäl. Raan bï këde cï puɔl, ke Nhialic bï. Raan yen ë yöök yïn këde nɔŋ ë ye muɔp piɛth. Ye muɔp piɛth, ke Nhialic bï. Ye muɔp piɛth. Go ca lɛ̈k ke kɔn, ku lɔ nyin ke käŋ rac arëët, wɔ jäl. Na lɔ, ban lɔ thukul yic ku döŋkë, ke yïn kë lec man tɔ̈ yïn. Döŋkë tɛ̈n, tuur nyin tënë. Kuec rac. Man ë kɔc ke piny nɔm, alec wek arëët. Can ŋö kë ca jɔ̈ɔ̈c tënë, Islamic bɔ̈ ke tuc, bɔ̈ ke jai nyin, cï kë nyin thïn. Islamic riɛl tör, piny nɔm acï rac. Ka ca bï thïn nɔm acï kën lɔ, ë dï cï, yïn adï Kenya adï cï ba bï yɔu. Lakin ë gäm dök, ku yen ke ye Nhialic ë lɛ̈k, ŋadï Ithaya nebi. Luel ke kɔc cie ke, luel ke kɔc cie ke na lek ke cien tɛ̈n ku cï tuŋ de jɔl Nhialic ɛn bï bɛ̈n piny. Ë bɛ̈n piny ke tɔ̈ kenë wek man thiɔ̈k. Ke Nhialic piny. Tɔ̈ kenë wek baai cïn yen ke yök wek madhik adïn cïn kënë. Ril yic tök. Ba lɔ piny nɔm, ba kɔc muk tiɛm ageer, ba ke yök ke juëc cï man tɔ̈ wek tënë. Can cïn piny nɔm acï tënë cï yaak. Yen piny yen ŋadï yen bɛ̈ɛ̈i wäär, kën yen të yen wun gup cï raan ëbɛ̈n. Piny nɔm bɛ̈n, acï yaak ëlë. Acï yaak. Cï piny nɔm acï dum. Nhialic ë nɔŋ riɛl. Cie wën ŋadï yen, cie wën ŋadï yen raan nɔŋ gäm, wën Italy. King ŋadï, Pope. Pope aluel ayïn buk luɔi wën, buk luɔi wën bï tɔ̈ thïn, duɔ̈k ŋadï cie yök. Bï coronavirus bï cie yök, ye wën nɔm bï yen ke. Yen Nhialic ë looi. Ye ŋö bï ŋadï cï la thïn, go rɛɛc. Go rɛɛc. Yen ye raan nɔŋ gäm. Go wën Amerika jal lueel man yök ke jal bɛ thiɔ̈k. Go cie lɔ̈ŋ keek. Yen ke bɛ̈i luɛɛk bï jal yen ke cï thok. Ye wën Amerika cï cuk duɔ̈ɔ̈r kɔc ku nhiaak ku cie yen kɔc cï rɛ̈t piny nɔm ëbɛ̈n. Piny nɔm acï rɛ̈t. Yen Nhialic pïïr. So röt thii we ca ke leec arëët. Kë lɛ̈k week, ye raan ë cï kuany. Buŋ de Bible ajam, buŋ de Petero, aluel ye cuk kuany. Ba ye cuk kuany, ba ye cuk cath määr. Ba cuk ba tääu piny, cä kai, acïn ku. Bɛ̈r cuk bɛ̈i, ku laar cuk kuany apiɛth. Ke yïn nyic kë looi pinynɔm. Pinynɔm aye nɔŋ kai kɔc goom. Yen Nhialic pïïr. Nɔŋ kai kɔc goom. Nhialic acuk bɛ̈n bï kɔc bɛ̈n caath. Luel an cï rɔt lëu në ciɛk, an cï rɔt lëu në ciɛk, ee yïn cuk yïn Nhialic cïn ka lëu ba caath. Ku jɔ luel, an cï Nhialic ë wo bɛ caath, wo bɛ caath bï jur. Nhialic wo bɛ̈ɛ̈r dïït, ë ŋäth ë pïïr, ë ŋäth ë pïïr ka cï bɛ̈i, ke cäth ë nyic na rëk cien kë. So we ca ke leec cuɔt rem thii, we nɔŋ yï kɔc Nhialic piŋ apiɛth. Na ye naŋ yï kɔc Nhialic piŋ apiɛth, ke nɔŋ kɔc Nhialic muk apiɛth atɔ̈, bï tɔ̈ në we yiic, ku kek aa kɔɔr Nhialic ke piny nɔm. Nhialic akɔɔr kɔc yïn ya piny nɔm, kɔc ke gam, cie kɔc abac. Kɔc raan acök, cie Nhialic, cie diɛɛr, cie diɛɛr rɔt. Nhialic cie ŋiŋ guɔ̈p, ku tɔ̈ wɔ yiic tën, tɔ̈ wɔ yiic, tɔ̈ wɔ thïn. Tɔ̈ wɔ yiic. Ɣɔn le raan ca le kɔn, cïn piŋ kën ke piŋ an, ee koth wei raan ke jɔk, cï jɔk koth wei, ke wei ke. Ɣɔn bï cïk jäl bɛ la ca, kën bɛ bï la ca cäŋ piny. Në cï ca cäŋ piny, ë cï kɔc rɔm. Dïn dola de ya, dola de roor. Go Nhialic la miɔ̈ny bei muth guɔ̈p ciɛth, ber we bï röt dhak kuny. Cie Nhialic piny. Ee kë cï Nhialic pïïr kënë. So wek kɔc ka döt, we ca leec. We ca leec, ku lakë tueŋ Nhialic. Kë lɛ̈k wek kë bä Nhialic cï jäl we yiic, jakë lɔ̈ŋ. Lon kaku nɔm de lɔ̈ŋ ba nyic, ba dhil nyic. Kaku nɔm de lɔ̈ŋduɔn. Na nɛn kë nuan wek, ku we lɔ̈k, ku daŋ ke wek kɔc, cä guɛɛr rou kɔc ke diɛl, ka lëu wek. Yen ka cök jɔk, ke tënë ba ya diäär ka cök jɔk. Yen ke cï lir piɔ̈u tïŋ, go bï jäl. Wek kënë ke cï lëu. Na ye tik cï kënë nyic, ake jɔŋdït ajik cï lëu. Dɔc dït ke, a jɔŋdït ajik cï lëu. Go jak, go jäl. Cie Nhialic pïïr. Jak, go jäl. Kek aa cɔl jak jäl. Ye, wek rem thii, wën diäär. Mɔ̈kkë Nhialic ke ka, cie Nhialic pïïr. Lɔ̈ŋkë apiɛth, mɔ̈k apiɛth. Të cï Nhialic lɛ Yithriɛl, luel Nhialic ka cä löŋ, duɔ̈kkë ɣɛɛc wei. Tɛ̈n ye cï tën löŋ ku kɔ̈u wei yï cin. Cie Nhialic pïïr. Luel ka cä löŋ ku cïn riɔp, acïn ɣööc, ku gam ke cïn ɣööc. Cie Nhialic pïïr. Kek cï rɔt looi. Ku we cä ke leec arëët. Kë luɛl ë kë jau kë röt wä cök. Ë raan ë yök ɛn, run wäär 2019. Lueel Majöŋ Deŋ, alueel ë, ku lueel kanitha ë gäk arëët. Wɔ kɔn piöc wek ke jam, alueel wek woi wɔ kööl, wek woi ke kööl. Wɔ lueel awɔ yï ŋa? Ku lueel wek woi ke kööl, wek thiëër. Ku daŋ en ku wek, ke yen acïn raan töŋ ë wek, wek thiëër cï lɔ tëde. Ka yeku lööm wɔ kɔn piɔ̈ny ke jam, man kïn ë kɔ̈k ke thiëër lɔ, cïn ë raan töŋ cï lɔ. Nhialic ɣɔn piɔ̈ny jam kɔn tɔ̈ ke. Acï lueel ke Gäräŋ Anyiɛth, ë John Këlɛn Ciɛŋkɔ̈u, ë Joseph Akɔl Agäk, lueel ke Majöŋ Biöör, ke Maluŋ Yɛn, ke Mɛth Këlɛn Jɔk, Ee yïn Majöŋde, ee Mary Acolde, ee Rebecca Luɛnh Wël, ee Akon Gäi, wek thiëër. Aluel wek yuk ke ɣoi kɔ̈th, guɔ luel adaai ke wau, ku luel ee wɔ daai, guɔ luel ake yak. Ye raan kaŋ ŋïn kë cï bɛ̈n, ku kɔŋ wɔ liec, na nɔŋ raan töŋ wɔɔk cï lɔ, ke yïn jɔ lɔ. Ku na kën ku lɔ, ke kë ɣɔn cuɛny wɔ jakun tɔ̈ ke wɔ. Ayïn cï nyiɛɛth thïn, yen ka yen ke ke jiɛɛt, ba piŋ kën. Na yak ke kɔ̈k ŋën, ke cïn raan cï lɔ ke yïn yï cöŋ nïïm. Yen Nhialic pïïr. Kënë ke tääu arabia nɔm. Kënë ke tääu arabia nɔm, anhiarku, ku wɔ ye diäär ka döör. Ku yen babada Bishop Garaŋ Anyiɛth ben riɛnde ala geer driver de. Yen a yïn ku baba Garaŋ Anyiɛth ku yen alath ka lath ke thɛɛr cï dɔc gam ku ke la thieth agen amur acï raan ye tïŋ. Lakin kënë akɔk ku yen babada ë design alëm ë South Sudan. Ku yen kek wäär thɛɛr kënë ë Garaŋdït. Anhiar ku acän buk yen en acän ben riɛnde akuath rin ke Nhialic. Aywa, ë cï Jöŋ Mayɔm ëbɛ̈n, ku ke luɔi de looi raan bɛ bɛ̈n manë, ë raan cï kɔn Peter Kur Majök, yen ka bɛ̈n. O yen ke da cal. Ai, raan dɔ bɛ bɛ̈n, ë Rul Adin John Alier Ateny, yen ka bɛ̈n. John Alier, Alier Ateny go. Okay, na mec Alier. Ai, Rebecca Nyaŋ kɔɔr rɔt ca thiɔ̈k, Martha Yor kɔɔr rɔt ca thiɔ̈k, Elizabeth Akon kɔɔr rɔt ca thiɔ̈k, Elizabeth Ayan, malec aca Akon, Elizabeth Ayan kɔɔr rɔt ca thiɔ̈k, Nyan Wɛ̈tdït kɔɔr rɔt ca thiɔ̈k, Aluɛl Acie kɔɔr rɔt ca thiɔ̈k, Aluɛl Arou, Aluɛl Arou, Aluɛl ake gɔ̈r ke rou, Aluɛl Arou, ku Aluɛl Acie. Ai, raan bɔ̈ man cï tëtë, ë Rebecca Nyaŋ Deŋ. Tiŋ dït muk acï kɔn arïï. Ee yen ku we ye diäär dït muk luek kuɔn ke pan diäär, le luaŋ, kuɔn. Ee yen, këdun ë jum wɔ yï wäär wek ke kën wɔ dɔc lɛ̈k, ku ka ca ye ke dɔc lɛ̈k can bï juiir. Ku we kën wɔ dɔc lɛ̈k wäär, ama na ye raan la lööny kënë jël cä ben ala wec ba cä le dït tïc bï lueel, na yɔŋ aya yïn ee kën ka ben dɔc lueel, ku ka ka mïth kuɔn ya cïn cï la piny bär. Ai, raan ëbɛ̈n man tëtëtë, ë Martha Yor Nyiɛɛl. Martha Yor. Wacï bɛ̈ny bï. Wacï bɛ̈ny dïïr, wacï bɛ̈ny dïïr, wacï bɛ̈ny dïïr, wacï bɛ̈ny dïïr, wacï bɛ̈ny dïïr. Ai, raan dɔ̈ bɛ bɛ̈n, Elizabeth Ayen Mabior. Ayen Mabior, Ayen Aciök Jɔk. Tawa këde kɔ̈k la lɛc. Ai, raan bɛ bɛ̈n nyan wɛ̈t Wuɔɔr, Rachel. Ai, raan bɛ̈n manë, Rebecca Luel Aciëŋ. Ai, raan bɛ̈n ë cök tɛ̈n Rebecca Luel Arou. Rebecca Luel Arou. Raan Pajakɔɔr. Saint Paul Archdeaconry, Ajiëŋ. Okay. Bäny, rɛ̈ɛ̈r ke wä Nhialicda, rɛ̈ɛ̈r ke wä Yecu. Raan bɛ̈n man tëtëëtë, yen abɛ̈n miɔɔc abɛ gam en, ee mama dan, Atɔŋ Bishop. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee wɔ ye paan ë cɔl Atuŋ ë mama Atɔŋ. Yïn na thɔ̈n ke dït. Yen ka yuku yen ka ke bï ke la tääu tharabethu nɔm. Yen ka ku ka, ba ku tääu ke tharabethu nɔm në rin ke Nhialic. Wek kɔc Nhialic ke wɔ ye paan ë cɔl kanitha në piny nɔm ëbɛ̈n. Wɔ cïn atet thok, ke wɔ kuɔ̈c Juba ye kuɔ̈c kuɔ̈c wɔɔkë, ke wɔ ye dhetem ku wɔ ye tïc man tëë wɔɔkë. Ee këdäŋ, yen ke wɔ mɔ̈ miic, ku jɔlku baba na päŋ luel ku ka cop wël ku ke kɔɔr kɔɔr ka cunde. Yen Nhialic, yen week, ku thiɛɛiku wɔ, ku yïku wɔ tɔ̈u ku ka kuɔ̈n wɔ thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ kɔc kääc tënë ke wɔ ke cï mama da yäŋ, ku de cï luel eeŋö cïn wɔ ku lueel. Cï yen man wɔ bï jäl kuɔ lueel ya, kan yen ke bɛ̈nydan ë diäär ka döŋ kënë Juba bɛ̈ny gam. Këna nhial luel aa wɔ kɔc piny töŋ diäär ke bɔ̈ Juba, goku luel bɛ̈nyda bï la jam. Ya lan bï rɔt lueel, ku kɔc ka abï lueel. Video yic. Ku video yic. Agit kuec. Wɔ wai diäär ke gam. Wɔ ye gam cï ya duɔɔr. Wɔ gam tɔ̈ yï Juba kenë yï Uganda ku Kenya. Na wɔ cuɛ piŋ röl abï cï Gäräŋ Anyiɛth abï bɛ̈n. Goku lueel ka kuɔn nuan ka buk ke waan. Ku wɔ bï la Juba. Wɔ bï la ŋadï wɔ la paan diäär. Ku wɔ ye diäär ke Juba. Ku la lɔ̈ŋ wan kɔc ke paan diäär. Wɔ ke bï wɔ dhetem, aa Kenya Anyiɛth ani wɔ ye tënë kueer raan paan diäär. Lakin ee tɔ̈. Go yïn bär. Wa. Wɔ cï riɛnda bï jur wäär, ku buku, acan buk mat lɔ̈ŋ wan week. Na nɛŋ kë piɛth bï yï paan diäär athiɛɛi, kë wɔ bï yï ada athiɛɛida, rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ë cɔl Ayan Kur Mac, ku na rin kanitha në cɔl Roda, Ayan Kur Mac Atër. Ku an tiŋ Adöl, an tiŋ paan kɔc diäk. Ku man acï bɛ lïïm man cïn Gäräŋ Anyiɛth bɛ̈n aya ke ŋïn abï röt juak. Wɔ bï röt juak, wɔ bï ciëën nyïn diäŋ ke gɔ̈ɔ̈r cï ke puɔth piny aa la luɔɔr ëtï. Man wɔ bï röt juak, wek kɔc Nhialic cï bɛ̈n, wɔ cuk ke lec, ke wek kɔc dït ke Nhialic bäk lɔ̈ŋ wɔ. Paan acïn kɔc tɛɛm, wek kɔc ka yï tiŋ acï dhïk, ke yök bï yuar cï dhïk, tiŋ acï dhïk, a wɔ na ya lëŋ acä ben röt wɔ yï dɔɔc. Lakin kɔckë, ku në man cïn Bishop Garaŋ Anyiɛth bɛ̈n, ka ke ŋïn abï dhith, aka ben ke mïth mum ya wëlë. Ku wɔ wadhiak wek diäär thïn paan diäär tënë, yï tiam ban cï rɔt gai piny, aya yök ëköölë yï la ja yök. Amen. Ka bï dhiën jäl ëköölë. Ku wee wët thïn. Ëna naŋ raan diäär ke rou ku diäär ke diäk ku cï tik nɛ̈k mïth ke dhïc ka luɛl, aye ke cï dhiɔp yöŋ bɛ dhïth. Lakin tik ke dhïth mïth ke 12. Amen. Kuɛl ka yen baai dït, duɔ̈kkë diäär acï raan tiŋ thii thiaak ke tëm tiŋ dït mïth. Amen. Ë ka ba lëu ɣɔn thii ka döl kënë. Haleluya. Acan ë ka luel kɔc juëc. Adöl ke dhïth wɔɔk man ë wany mïth ka döl wadhiak wɔ adöl. Lakin acïn tiŋ de naŋ mïth thïn, diäär diäk naŋ mïth, lakin mïthku bï tik aa dhïth cɔl döl. Amen. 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 Kënë këdiɛ̈ kënë kan ya yan kuur. Amen. Raan aa cɔl aya läŋ nyiɛth, ë tiŋ nan muɔny cäŋ de. Raan aa cɔl Mary Ba, ë tiŋ Alin Arou. Raan aa cɔl Acol Juany Yool, ë tiŋ Deŋ Mayɔm Ŋɔ̈ŋ. Raan aa cɔl Yar Gun Anyiɛth, ë tiŋ Deŋ Col Ŋuny. Ku jɔl a Keny Anyiɛth, Anyiɛth cï thɛɛr baai tënë. Haleluya. An cɔl Monica. Wɔ ka ye diäär ka döl ke bɔ̈ Juba ka, acan wun mat lɔ̈ŋ wan wei. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït an tiŋ Makɔl Col Ŋuny. Amen. Ku an ee thiak ke gak. Ku jäl, jäl, jäl aɣɔ̈ŋ. Wäär cïn kɔc jäl bï yɔɔr roor, ku yɔɔr roor. Amen. An raan töŋ kɔc cï yɔɔr wei. Aman an rɛ̈ɛ̈r rɔt ke dït, lakin aa mïth thiëc jëk abɛ piac dhïth ku diäär jëk athiak, ke nyuc aa kuöc ke, lakin diäär moc cïn kedhie, aa nyiɛɛi keek. Haleluya. Ku an bɛ̈n paan diäär tënë an mat kën keek. Amen. Lakin wek diäär moc cï wek cak leec, wek cak nhom ë luɔ̈r piɛth cïn wek wɔɔk lor. Amen. Man wɔ la Juba ku wɔ ɣɛ̈c luɔ̈rduön, wɔ cï bɛ̈n wäär, wɔ cïn ke wun nyic, ku wɔ cï ke yiën agɛn, ku wɔ cïn ke pïu bɛ̈i cual, ku wɔ ye ke na thöör wɔ diäärkä. Amen. Man wɔ bï jäl a Juba man, ke wɔ cï la moor cï dom thok. Amen. Wɔ cuɔth ajïth, ku wɔ cïn abun ke kaar wɔ la kööl le rɛc bɛ̈i, ku rɛc bɛ bɛ̈i man. Ku ajïth anäk ku thöör anäk. Amen. Aman wɔ cï thäl amoor cï dom thok. Amen. Ee yen kɔc dït ke Nhialic. Wek cak lec dït ke Bɛ̈nydït. Amen. Wɔ cï neem. Ëköölë, ayuku lueel Yecu ëbɛ̈n ëkööl. Anɔŋ raan tuany wɔ ye tiɛɛn ɛn bec, na nɔŋ raan tuany cï tuany la cï thök ëkööl. Wɔ cï bɛ la pan apic. Victoria ëbɛ̈n. Nhialic abï tɔ kën wek. Ku wek bï thuk ë dɔ̈ɔ̈r. Ku Yecu ke wek. Wɔ bï döŋ dɔ̈ɔ̈r. Wa lël ala, thiin, en cï ka döŋ dït cï bɛ̈n ë tɛm cï thiin, ala tɛ̈n aŋ jam ë lia. Ëköölë, ka luel aman cïn ba wada bï cï bɛ̈n. Ku wada ma juŋ dït ëtök. Aya luel ëköölë thiin jël kï ya yï luel Nhialic. Wek ca ke leec, rin ke Bɛ̈nydït. Kënë kë mama dɔŋ dït, ke yen en kënë. Ku bɛ̈n ka bɛ̈n baba da ala luöi ca yen rin ke Nhialic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë miɔɔc de bɛ bɛ̈n, ë miɔɔc de röör. Diäär ka cï bɛ̈n kënë miɔɔcden. Nɔŋ röör bï miɔɔcden bɛ gam. Raan bï bɛ̈n man ë raan ë cɔl Gabriel Deŋ Puka. Deŋ Puka Ŋɔŋ abï bɛ̈n. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï raan dïït ka ke Nhialic, jɔl a kɔc dïït ka ke Nhialic cath kenë yen, acuk kek loor në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wɔ ye kɔc ë cɔl Adöl. Këdiɛ̈n yen ye miɔɔcdiɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i anɔŋ Nathaniel. Aluɛɛl raan ë jam alueel, ayïn amai ke yïn miac, athiɛɛi Nhialic pïïr. 2011, an ë cï lɔ Juba. Guɔ lɔ ku lueel aɣöl bï cï ba looi. Guɔ kɔ̈u Juba yök ke juar ke cin, ku ɛn ë lɔ ënë. Ku ka cï a tɔ jiëp yic ka diäk, ku akör ban ke lɔ dhuk Bor, athiɛɛi Nhialic pïïr. Go kɔc ke cin jäl juaar kɔ̈k Juba, luɔi ɣöl bï cï leer en maac, luel aka looi, guɔ ye mɛr ka cä rɔt bï a lëu ku jɔk aba ke yɛn Nathaniel, guɔ rɔt bɛ miɔɔc kööl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kööl de cïn ë jäl lɔ bï Nuɛɛr kɔc muɔm yï ɣöl de cïn ë looi cïn akɛ̈n bɛ nyiɛɛn, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aye wäär cïn ë juiir kɔ̈k kanitha en, an ë cï bɛ jäl, an ë cï lɔ Juba. Go luɔi Nathaniel ëbɛ̈n pɛɛi nyin 13. Guɔ luel an bï lɔ ba kë thiëëdiɛ̈n nɔn cï wɔ dak wan yen ba jäl agam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï ɣön, raandït acï looi wäär ke aliu. Ku athiɔɔr ë bɛ bɛ̈n wäär tɛ̈k, na cï bɛ lɔ̈k cök piny, ke kë thiëëdiɛ̈n ba gam, ka bï riëëu bɛ lɔ nyin cök, të wäär cï piu riɔ̈ɔ̈k, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kë ca miɔɔc raandït Nathaniel në ëmɛnë, wɛ̈ŋ yär dɛ tɔ̈ baai, tɔ̈ lɔ̈k Mabiöör paan diäär ë. Yen ka cän Nathaniel, yen ka cän ë loor. Ku mɛnhde cï thou yï raandït. Ee koth dan Mabiöör paandiɛ̈, yen ka cïn ee koth. Dan Mabiöör abï la dök woŋdu ë ŋuëë, ben ɣöndu la nyic cök. Yen ke miɔɔcdiɛ̈ nɔn cï wä la daak, yen ka can loor Kërtho Bɛ̈nydït. Ya thöŋ nɔm ya, raan ë cɔɔl Jacob Madul Biaar, ë jam cïn ëmɛn thiin ë jam, yen wääda bishop, yen atɔ̈ wutei, yen ë ca yöök kööl wäär, ku lueel ë kööl ɣɔn, yen ë leer bishop maac, ɛn ë cuk piŋ, guɔ korbac ke thiërdhetem yök, go ciɛ̈n të yɔ̈ɔ̈k ɛn en, ë man thiërdhetem, na jaŋdiɛ̈ atɔ̈ Malɔu tënë, ake cï lueel wäär bï diɛɛi, atɔ̈ kënë wääda Paul Ajïth tënë, Paul Ajïth ke kënë. Aye lueel ku lueel ë daanë, abï wääda, abï jäl lɔ ben ɣönde abï bɛ la cïïc cïn ɣönde yïk. Na kën ɣönde yïk abï la maar käk yïk ɣöt yic. Kënë wɛ̈tde kënë. Deŋ Gäräŋ lueel ku lueel yen, në luɔi yen ë luui kɔc dït kuɔ wɔɔk në Kërtho yic. Wäär yen ë tɔ̈ Nathaniel tɔ̈ Roki, wäär tɔ̈ Roki, go Jɔn Këlei go nyääŋ baai bï mïth ya lɔ̈ŋ neem, goku lɔ̈ŋ nyiic ke bicumda. Në ya man thiërdhetem të guɔ ke thiërdhetem ban, airtime, bï la tääu në phone guɔ ba tɛk ke guɔ anuaan, yen aba jäl yen Jɔn Këlei, Alith Thiɛɛr. Alith Thiɛɛr. Raan ë cɔl Deŋ, Daniel Deŋ, luel ba la tääu në phone. Raan cï bɛ jam tënë, ee raan ë cɔl Miciɛk Gäräŋ, Gäräŋ, Gai Gäräŋ, wën ë Duɛt Gäräŋ. Yen aye lueel ku lueel yen, wääda Nathaniel, yen airtime de aca gam në 5000. Ku wääda Bishop Peter Jiök, airtime de aca gam 100,000. Ku ya thiu. Ku ya thiu, aca 100,000 acï yök, ke lueel bï yen wääda Majöŋ Deŋ, bï la tääu në phone, ke kɔckë, ke ka kɔc cï ya miɔɔc thiinden ë gam. Aa jam ë wook, wacë we lëu në döŋ ë cin wedhie, ee cuk looi, ku looi kɔc kedhie, ke yen ë lon cuk looi ka, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Anɔŋ 3000, ke lɔ tɔŋ Duruk, Atɛny Akɔ̈u, Atɛny Akuëi. Peter Looc, anɔŋ miɔɔr Madiŋ, acï yen Nathaniel. Akan Mabiöör, anɔŋ na röör de woŋ, alueel ë daanë ŋiɛc yen ë cïn woŋ bishop kooth, alueel ke bishop dïït, ë yen woŋ nɔm, ku daan dïït ŋiɛc cïn woŋ de kooth, aca bɛ yen bishop thiin aya. So daan thiin abï lɔ ke bishop thiin. So bishop Jiök, yen ë yen na röör de woŋ, de woŋ ŋiɛc bishop. Woŋ acï la kooth mɛn woŋ Pantït, ku raan ë Pantït tïŋ ke woŋ cï thiaan, go woŋ lueel ë määr ë daan ë thiaa aya, aka cïn kony. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ë cɔl Ayuen Thok anɔŋ miɔɔr Malith, acï yen Nathaniel aya. Raan ë cɔl Mary Awan Akuur, Awan Akuur, ajɔɔtden de Beu, acï gam thuaak de bishop, ba kuën amuɔ̈ɔ̈m. Peter Mapac Mabiëi, ë miɔɔr Malualde, acï yen Bishop Nathaniel. Akeny Magɔ̈k ë bɛ la dhuk thïn aya, ë thɔɔr acï yök, acï yen Majöŋ Deŋ, ë thɔɔr dɛ acï yök, acï yen John Këlec. Alueel ë thök ke aca ke lueel rin ë mama abï ke la nyuɔ̈th ɛn baai. An kuc thök cït, ku ka bï jäl a lueel thɔɔr, bï gam lueel thɔɔr abï baai në këdiɛ̈. Thɔɔr John Këlec, ku thɔɔr de Nathan, ŋadë, de Majöŋdït, Samuel Majöŋ Deŋ. Alueel ka ca ke yen thök ë kɔ̈kë. Martha Nyan Wut, Nyan Wut Thok, yen ë na röör de Beu acï yök, acï yen Nathaniel. Deŋ Akuɔl, ë miɔɔr Malual acï yök, acï yen pan diäär, acï Konari. Rebecca Nyaŋ Deŋ, ë na kuany Beu acï yök, acï yen Majöŋ Deŋ Mathiaŋ. Kor Abuɔl, ë na Diŋ Beu acï yök, acï yen Nathaniel. Michael Ajin Akëu, ee naan ë Rewöŋ, acï yök, acï yɛn Athan yök. Philip Nan Wäl, en ayar acï kɔc cï Nathaniel miɔɔc. Käŋ kɔc aa kɔc ke thiëër, kɔc ke thiëër, ɣɔ̈k, raan tueŋ ë Jacob Madul Biaar këde Wudan Woŋ, raan ë rou ë Gabriel Deŋ Puka këde Waŋ Yär, raan de diäk ë Miciɛk Gäräŋ Gäi, anɔŋ thiërdhïc. Jacob Akii anɔŋ Miɔɔr Malith. Mayɔm Agäu anɔŋ Naamir. Peter Yun Thok anɔŋ Miɔɔr Malith. Peter Mapäc Mabiei anɔŋ Miɔɔr Malual. Peter Lony Acie anɔŋ Miɔɔr Madiŋ. Michael Köör, Michael Ajin Akëu anɔŋ Naamir. Philip Nan Wäl anɔŋ Nayär. Kakë ɣɔ̈k aa dhoŋuan, ku wëu ë thiërdhïc. Kɔc ke bishop, cath kenë bishop. Raan tueŋ ë Makuën Amɔ̈ɔ̈m, yen acï Maria wan ë Kuur acï yen thac jɔ. Atem Gäk acï nyan wun ë Thoŋ Deŋ acï yen Arɔ̈r Beu. Aa kɔc në cath kenë bishop, thuaakde, ku jɔl a raan në cath kenë riäi, raan de në difa. Mada acï tiɛŋde ë Jɔn Acie, acï yen alith thiërdiäk. Daruka Tany Akuei, yen alith thiërdiäk, raande, chaplain de, raande de, Daruka. Aiwa, ba kɔ̈k wɛl alɛ. Aiwa, yen ke man bï rac yiëk kënë. Anɔŋ raan can agɔ̈r ë thɔ̈u nhiëër tënë. Kanitha diɛ̈ ke kënë, yen atɔ̈ në pïu yiic, ku yen ë riääk, ku yen ë wada, ku ka can baai kɔɔr cin, ku baai akën piɔ̈u mat, bï nɔŋ kë looi, kë bï gam alë, ë riɛɛr panda cin. Kɔc acïn piɔ̈ɔ̈th miɔɔc, miɔɔc yen miɔɔc, ë riɛɛr, aluaŋda ke kënë, acï wɔɔk lëu, ku ka tɔ̈ në pïu yiic, ku ayuk lueel ka buk yï, ku kɔn riɛɛr wacin. Ee kënë ke jiɛɛmë, ee ke lok lim, ee kërë kɔ̈k ë Saint Paul, Pacakɔɔr Archdeaconry. Yen ka nɔŋ kërë jamë, ee lok lim, ku ka ca them, buk ɣɔɔc, ku ka cu thueet. Ku ëmɛn piɔ̈u ke ye looi, bï këde gam, ee yic riɛɛr, ë ba lɔ̈ŋ, buk ke tɔ̈ kenë wɔ buk ke gam, wɔ nɔŋ ɣɔ̈k, wɔ nɔŋ thök, wɔ nɔŋ wëu, wɔ nɔŋ rap, bï ke gamde, ago ke gam. Ku na cï ke gam kek yen, ka cï wɔ ke käk lëu. Ë ka ke yen wada bishop, aya nuɛɛn tɔ̈ ke ɛn kanitha yic tënë, röth thii tɔ̈ ba yen, keek akɔɔr bï woŋ töŋden tɔ̈ baai, akɔɔr bï laar gäk. Ayek lueel ayïn ë lɔ̈ŋ në wɔɔk, ë lɔ̈ŋ ë ke gäk wɔɔk ë cuk kueeth wäär. Ke wɔ bɛ lɔ̈ŋ abï looi, ku na ye miäkduur ke wɔ lɛ̈ŋ ë keek ke laar tïc. Na ye yɔŋ tënɛn, ke wɔ bï dhil kueeth, bï woŋ laar tënɔŋ wal acï cɔk dɔm. Ee kë cï lueel ë kënë. Kɔ̈k ba ya jam aya, cär kek cï lɔ baai tï. Ku të tï ka nɔŋ ë rap. Wɔ ye jam läŋ bï baai ɣau. Aka cï kek lueel, cï döŋ wei në ka wën cï kek lueel yiic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, käŋ aa juëc, ku kek aa käŋ ë cïn ke jam ke. Anuɛɛn ke baai, ku ka cïn ke lɔ̈ŋ wën, ka bïn ke bɛ dhiac yïn läŋ. Në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. So, we ca ke leec we wunda, në luɔi ca looi, miɔɔc thiindun ca gaamë. Ke yïn raan ŋiɛc miɔɔcë, yïn ba dhil yök. Ku ɛn an bï namba diɛ̈ ba gam keek ëmanë, ke kɔc dït ke cak yen ë kakë. Ku raan abï raan de jäl aa tuɔɔc, na cï raan de tuɔɔc ɛn, ke bɛ̈ɛ̈i ku laar paandu lɔ yen këde, bï laar paan, bï këde kuaath ë tɔŋë, yen ke ye kuaath, ë kënë ayïn ya. Në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wɔ bï jäl lɔ̈ŋ. Alec Nhialic arëët gamduɔn cï wo piɔ̈ɔ̈th tääu Nhialic yic. Acan kun nɔm pïïr kënë acie kërë Bol abac, ee kë cï Nhialic guiir bï tääu kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ku yen ke bɛ̈n ye Nhialic bɛ̈n ënɔŋ kɔc paan Junub, acï Nhialic, acïn rɔt jɔt, cïn rɔt jɔt thïn. Ku ke këduön, yen wɔ bï lɔ̈ŋ, wɔ bï jäl lɔ̈ŋda, ku jäl kan Bɛ̈nydït cin, bï Nhialic bï baai thieei, bï luɔiduön bï juak, thieei Nhialic juëc. Acïn kë thöŋ ke luɔi de Nhialic, ee yen ë guɔ̈pde, yen ke riɛɛrde këriëëc ëbɛ̈n. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic juëc, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, aya lɛɛc ka gɛm ke yïn, në känydu ku në kääcdu në piɔ̈u, ë wala jik. Cïn kë thöŋ ke yïn Nhialic juëc, Nhialic cï Yecu Kërtho jɔl ë thou yic. Ee yïn ëtök, yïn ka la jik, ku yïn ke riɛɛr de raan tiɔm nɔm. Yen awala jik, akan ke ni cin ye köölë, agut en kɔc cï röt thii, röt thii cï röt juiir bï ɣɔ̈k ken bï ke laar baai. Nhialic de kääc piɔ̈u, ee bï baai la ɣau, ku yïn ka bï baai cä ɣap, yïn Nhialic dït, acïn kë thöŋ ke yïn, yïn ke riɛɛrden, ku yïn ke konyden, ku yïn ke piathden, cuk leec Awëndɛn Nhial, cieŋdu acïn ë thök, Bɛ̈nydït ë dɔɔr, yïn cuk leec, wun de raan ëbɛ̈n, melik de melik kedhie, riɛɛr de riir kedhie, cieŋ de cieŋ ëbɛ̈n, cieŋdu acïn ë thök, Bɛ̈nydït ë dɔɔr, ba kɔcku ba ke yiɛ̈n athiɛɛidu, cï man ë piɔ̈ndu ë tɔ̈ nhial, ku yïn cuk leec në ye kënë yic ëbɛ̈n, kään athiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Awëndɛn tɔ̈ nhial, rin ku wä piɛɛr riëëu, cä cieŋdu cä guɔ̈p, ye piɔ̈ndu cä looi piny nɔm cït piny nhial, ye wɔ miɔɔc në kööl bï wek a cam, ye wɔ puɔ̈l kärɛckuɔ cï man ë kɔc kɔ̈k puɔ̈l kärɛckuɔ. Duɔ̈n wɔ cä cieŋ, ye wɔ cä cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, ŋɔɔm ë këdu athɛɛr. Nhialic cä wɔ rir, thiɛɛi dït ë Kërtho, ku nhiëër Nhialic, ku mɛn jɔŋdït lajik, abï ya tök në wɔdhie athɛɛr. Amen. Nhialic cä wɔ rir. Amen. Aywa. Ɣɛɛtku wapiɔ̈ɔ̈th, cɔkku röt ku dɔn jɔ̈ɔ̈k, ye ku riɔ̈ɔ̈c riɔ̈ɔ̈c apën wɔ wei.